community bɛ nyɔk kɛ jɛn duŋ media kɛn community bä kɛ mat kɛɛl. Diɔk yɛn bä wä kä news kɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. Rɛwdɛ, sorry. Rɛwdɛ bä wä kä news kɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. Gɔrä kɛ piny. Rɛwdɛ bä wä kä news kɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. Diɔk yɛn finally bä wä kä duŋ Korea. Mi cɛ jiɔ pan duŋ Korea bä ruac thin. Ka yɛ jiɛn video cɛ go̱r thiaŋ kɛ wuɔr kɛɛliw, I think cɛ jiɛn kä ram mi cɛ jɛ kä ŋä. Ka yɛ jiɛn video duŋ Korea. But bɛ nyɔ go̱r kɛ bä ruac thin lɔŋ, bä ruac thin walɛ, kä bä ruac thin run, kä bä ruac thin muɔlä. So bä ruac thin time bä duɔl a kuɛn thin mi cɛ wä jiɛ thin bä nyɔ kuɛn bä correct. First, for the Kuoth kɛ cia ben, mani yɛn ji̱ Australia mɔ yɛn kɛ tham. Ram luɔŋ mɔ star, mɔ yɛ kɛ star, please. Ram luɔŋ kɛ star, mɔ go̱r bi luɔŋ kɛ star, mɔ cɛ kɛ star. Kɛ mɔ go̱r bi luɔŋ kɛ ɛn mɔ gui mɔ luɔŋ ni kɛ jɛ. Ɛn tham mɔ cɛ kɛ tham. Yes, kɛ 207, yes. Ɛn ram mi ci duɔ tuɔ. Thank you, thank you. Ɛt kiɛr mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. By honor, ɛn ran ba kɛ kueŋ kɛ list, and then ba kɛ honor, ba nɔrɔ honor, ba nɛ ŋa̱c wä nɛy ti cikɛ lät. Ba ran kam latdɛ. Cäŋ cɛ wä cuɔ̱ŋ ram cɛ te guam, mi cɛ lɛ wä, kula lät duɔr ba te guam, nɛ ŋä dɛŋ ba te guam bä cuɔ̱ŋ thin. Mi wa cuɔ̱ŋ cäŋ kɛl ba te guam, ba na juɔ cɛ cuɔ̱ŋ wä nɛ mɛ ba lɛ thop thanas. Kɛ wä te di nyi ŋuan ti ba lät ni kɛ. First kɛ duŋ media, media mɛ cia nɛnɛ cɛ rɛm ni kuɔn ni ci Nyawur kulɛ ben cɛ gɔaa. Media mɛ cia nɛnɛ, tɛkɛ negative kä tɛkɛ positive. Kä video ran bä mi cɛ post, mi cɛ video mi ca post ran. Kɛ gat nyal, kɛ gat, kɛ wut, kɛ dhɔl, mi cɛ video mi cɛ ruac thin. Tɛkɛ negative, kä tɛkɛ positive. Ji̱n mi ci video ran mi ciɛ nɛ liɛŋ aŋa gɔaa ni kɔn tiakä media. Ni kɔn ŋuɔ̱t a latdä kä media. Mi ci video ran mi ciɛ nɛ curɔ yur thin emotion lip yɛ post. Curɔ yur thin emotion. Jɔlɛ kɛ ŋäc ni latdä mɛ ram mɛ ɛn thim dɛ loŋu. Mɛ biɛ kueŋ video ran mɛ biɛ post biɛ noŋ ɛ nyamɛ kɛ dhol mɛ kɛ wut mɛ. Mɛ biɛ noŋ ɛn thim dɛ mi latdɛ ɛn video lat noŋu. Kɔ dɔŋ tɛ ram bɛ hot. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ram mi bɛ wä yieth. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ram mi bɛ wä la duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ram bɛ wä kuɛth ni walɛ. Jɔlɛ kɛ guiy ɛn video mɛ ram mɛ cɛ jam video mɛ cɛ ruac thi̱nɛ. Ɛmɛ ci ga̱y ni jɛ dueelɛ ciëndɛ mɛ go̱r ni bɛ bɛ no̱ŋ naal. Mɛ go̱r ni bɛ na bɛ moc riɛk kɛ jɛ kä public rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ moc kɛ riɛk. Ɛn video dee mɔ. And then biɛ kulɛ post. Biɛ nyɔk guiy ɛn video mɛ kuec jɛ post ɛ. Ɛmɛ dee community derɛ hot. Derɛ community derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Biɛ kulɛ post kɔ ji̱n ci la ram mi dɔ̱ŋ ca jɛ ŋa̱c na kä public, ruac kɛ gat ti kɔn ca ŋa̱c na kä public. Biɛ kulɛ ca share ɛn video, biɛ jɔl guiy ɛn video, biɛ jɔl guiy biɛ liŋ ɛn video mi lurɔ kɔ dee share. Kɔ ca jɛ dee share. Tɛ ram mi ci a ŋɔŋ ni yɛ duɔrɔ ciɛndɛ. Tɛ ram mi ci gak kɛ ran mi go̱r bi ram mi wathakɛ. Tɛkɛ ram mi go̱o̱ri wä bi raan bɛ wur mi ca ŋɔ̱ŋ ɛ kua ciëndɛ mi ci tekɛ mɛ cakɛl ni ciëndɛ. Tɛkɛ ciek mi a däk ɛ nyin ciëndɛ mi tɛmɛ cakɛl ni ciëndɛ go̱o̱ri bä no̱o̱ŋ na bɛ na kulɛ bä kueth kɛ. Tɛ ram mi ci gakɛ ni nyiman. Tɛ ram mi ci gakɛ ni däman. Tɛ ram mi ci gakɛ ni go̱o̱rɛ. Kuël ɛ go̱o̱r ni wä ni nɛ ɛnɔnɔ bɛ raan bɛ bɛ expose. La nɛ ni ŋä ca video na cak la no̱o̱ŋ mɛ la no̱o̱ŋ ni nyin politician la no̱o̱ŋ ni ɛ wä di. Nɛy ti kɔn a di kueŋ kä wä ba expose kɛ nɛy ti kɔn gak na kɛ kɛ ti kɔn lar kɛ ti jiɛ. But video gat mɛ ruac kɛ nyal mɛ ruac kɛ ram mi bäni jɛn first time bɛ raar kä video tɛkɛ negative na. Ram mi first time bɛ raar bɛ bä ruac tɛkɛ negative na, ŋuan ɛ negative na kɛ ko kui̱ jɛ ko kui̱ ruac bɛ ruac emotion, bɛ ruac kɛ ŋɛny, bɛ ruac emotion, bɛ ruac tɛkɛ mɛ tɛ mi lo̱wɛ, bɛ ruac la bi wä kueth na. Ram mi ci jɛ cu duundɛ cu ɛ post. Cu duundɛ cu ɛ post kɛ ɣöö jɛn ŋotdɛ kä rɔ ni rialikä. Ŋotdɛ tɛkɛ beginning. Ŋotdɛ tɛkɛ stage in jol. Mi ŋotdɛ media kärɛ kɛn linyɛ wä ŋu mi latdɛ. Kɛ media mi ben thi̱n go̱o̱r topic nɛ ku ti kɔn bi bä lat. Kä kui̱ topic ti bi bä lat. Mi ruac ni ji̱ kɛ kui̱ ji̱ raar. Mi gak kɛ ji̱ raar tɛ, mi lat kɛ kui̱ ji̱ raar, mi jiɛ mi ci nɛn. Bɛ raar biɛ bɛ kuën kɛ yɛn ji̱ raar cia mɛ lɛl mi wiaa thi̱n jɛn ruac ni kɛ ji̱ raar specific. Ruac ni kɛ ji̱ raar specific. America mɛ Australia, Canada, Europe, ruac ni kɛ specific. Kä mi ruac kɛ ji̱ Africa. Ruac ni kɛ ji̱ Africa specific target, ni kɔn ji̱ target mɛ kɛ ŋuanɛ, mɛ kɛ man, mɛ kɛ dhɔl, ruac mɛ kɛ tham. Bikɛ target specific. Bi ruac kɛ kɛ, la bi wä nɛ yɛ tinɛ ni cia dui̱r kɛ rɛw diɔ̱ŋ ŋuan specific. Kä mi muɔc ni Nuer community challenge. Bi ruac mi cɛ nɛn kä Nuer community bɛ challenge kɛ Nuer community kä America, kä Australia, kä Canada. Bi ɛ challenge direct kä Africa. Bi ɛ challenge direct. Kä mi muɔc ni politician ni challenge. Bi bä raar bikɛ challenge politician ni direct. Kä mi go̱o̱r ni contribution. Bi bä raar bi na jiɔ mi go̱o̱r ɛ jɛn ɛn direct contribution. Mi pal ji̱ la ni nyin yiekä bi na jiɔ mi ben raar kɛ nyin yiekä. Cu la jiäk ni video ram mi ci ruac bi ku use ko bɛ te ni kɛ mi jiäk mi cɛ lar radiɛn bɛ bi radiɛn bɛ hot. And then mɛn ji̱n bɛ bay wä mathin kɛ wä ji̱n ciɛ wä nyɔk kɛ thop ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛn in jiɛ nan ciɛ wä nyɔk kɛ thop. Ba hot ni ji̱ ram nan thop i̱ duɔ̱ɔ̱r, ji̱ ram thop duɔ̱ɔ̱r ji̱n guarikä. Ba hot ni ji̱ kɛ kui̱ kɛ wä ba wä liŋ kɛnɛ ca lɛl ɛ den tɔŋ. Ciɛ ŋän mi la jiɛ ni video ni gan dee di pany nyɛrɛ ti kɔn in gak kɛ mani gak kɛ wun ti gak kɛ ŋuani ba ben ba puɔth ni kɛ. Daa mi nɛ ŋän kuɛ mi lat. Kua hot nɛ community muɔr ca lä ni community. Ŋän go̱o̱r ni solution. Ca go̱o̱r ni wun nɛ baba hot ni na baba kueth na baba ŋan ŋan go̱o̱r ni solution kä community kɛ kɛ nyin kɔn. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ go̱o̱r biɛn ɔ ra la solution dɛ. Cu la kueth ni na la ni solution dɛ la ni gui̱ni mi na ni gui̱ ciɛ mi la ba raar kɛ news bɛ jiö mi lar kɛ jaŋ kɛ rɛw diɔ̱ŋ ŋuan ko̱r cɛ tuɔɔk gueth mɛnɛ ko̱r bi ri kɔ rial kä ji̱n. Ji̱ ram nan ti gueth ko̱r biɛ ŋa̱c wɛ̈n ɛmɛ cɛ tɛ ko̱r bi duɔ̱p dɛ bi rial kä biɛ gɔl. Mi jiö cɛ tuɔɔk kä Bintiw biɛ ŋa̱c Bintiw tɛ duɔɔr mi ci dee wä Bintiw bi rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ biɛ lɛ jɔl guey bi rɔ la jɔl kɛ cuɔ̱ŋ. Mi jiö tɛ kɛ Pangak bi rɔ la jɔl ka̱p cuɔ̱ŋ biɛ lɛ jɔl guey ni tuɔɔk kä Pangak. Mi jiö tɛ rɛ ji̱ käny bi rɔ jɔl guey bi cuɔ̱ŋ biɛ lɛ guey thɛ rɛ ji̱ käny. Mi ci jiö tɛ rɛ lɔkä bi cuɔ̱ŋ biɛ lɛ guey thɛ rɛ lɔkä mɔ bi rɔ la jɔl kɔc. A jɛ la ka̱m kɛnɛ ma si yɛ. Jɛ la ben ŋäraar kä thok ni kä jɛ nan bä lueeni dhɔɔl kɛnɛ ŋuan ti kɔn pay ben kä media. Kɛnɛ kɔn ti raan kɛ 2 years, 3 years. Ni ti kɔn pay raan ben ti raan kɛ 2 years, 3 years. Tɛkɛ nɔth jɔw tɛ ni lar kɛ jɛn dirɛ ji̱ninä. Biaŋä päläkä. Jɛn mi guiy jɛ ti raan kɛ specific dɛ mi guiy mi bi lan ni jɛ. Cu la bi raar bi ŋɔa diaal bi kuɛn kɛ bi jiɛ raan bi duɔr bi kuɛn. Mi kual lan ni wä na wä di. Tɛ gar nyal mi ruac cɛ ciöt bi lar. Tɛ gar nyal mi ruac. Ca kam ni ram kɛl kä ji̱ media. Nyam mɔ gar nyal mɔ. Tɛ raar, I believe. Tɛ raar. According to tan tɛ rɛ thor biɛl kɛ tan a ruac kɛ jɛ tɛ raar. Dhɛ mi nan cɛ naŋ kɛ jɛ thim mi cɛ naŋ kɛ jɛ ruac ni kɛ gɔw kɛ. Ɛn wä lueek ɛ nyier kä lueek ɛ dhɔl. Ti kɔn lar kɛ ti jiɛ kɛ media lueek kɛ is good. Ɛ one of the good part thim mɛ cɛ lɛl. The worst part nan in cɛ lɛl. Cɛ community raar cɛ target. Wä community raar kɛ yɔŋ math kɛ taap kɛ ni di ji̱ kayä ni di cɛ community raar cɛ target kä ji̱ raar diaal cikɛ jiɛk. Män ɛn jɛn tɛ raar ma manɛ tekɛ raar ma guanɛ tekɛ raar ma gualɛ ni kɛ tekɛ raar. Jɛn na diaal cikɛ da̱a̱ tɛk kɛn diaal kɛ yɔŋ kɛ na diaal jiɛkɛ raar kɛ America mɛ kɛ kɛ Australia kɛ na diaal nhɔkɛ ni yio̱w mi a lɛl ram kɛɛl kɛ ji̱ raar cɛ lon kɛ ji̱ raar diaal. Kä mi ca lɛl ram kɛɛl kɛ ji̱ Africa cɛ lon ji̱ Africa diaal. Example, negative mi ca lɛl dhol mɛ tekɛ Europe ɛ negative mi jiɛ lo̱k kɛ jɛ kɛ na diaal män ji̱ raar. Ca nhɔk ɛ män te raar kä ca nhɔk ŋuan te raar kä ca nhɔk na diaal te raar. Ɛ negative. Ciɛ dee bam ni ji̱ raar. Lo̱k kɛ jɛ män ji̱ raar. Lo̱k kɛ jɛ män media. Lo̱k kɛ jɛ män kɛn ji̱ Facebook lo̱k kɛ jɛ na diaal. Nɛ dhol ca nyiŋ riak ɛ block. Lo̱k kɛ na diaal. Ca lo̱k män Facebook. Nɔnɔ. Ciɛ mäc kɛ lɛ ji̱ raar. Ɛ mäc kɛ lɛ the personal ram mɔ. Mi ci nyan nath cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bi ben kä dhɔl nan te kä Africa, dhɔl kɔn te kä Africa ti a nyal ca nyam tɔt ca rep kɛ. Nɛ Africa nan cɛ America, kä cɛ Australia. Mi di wä di ji̱ raar mi blame kɛ jɛ ram mi nan, ram mi lär jɛ nɛ kä Africa. Kuɛ nya rep nɛ kä Africa. Thilɛ mi go̱r ji̱ raar thin. Ɛnɔnɔ duŋ Africa. Ci cin. Cɛ duŋ ji̱ raar. Ɛ wee ca nyal ca rep rep kua rep ni kɛ Gambɛlɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔ ti ca lan ni kɛn Gambɛlɛ kä South Sudan ca na na rɛy mi nakä na rɛy pa̱ny rɛy lɔk nakä na rɛy lɔk ca na ni kä America mi. Tëë ti ŋuan ti tɔ negative kä Africa kä tëë ti ŋuan ti tɔ negative raar wun mɛ. But kiri specific nyadä. My advice to you, kɛn specific target. Cu na pär kueth ni cu guur pär kueth guur bi lɔ jɛn yiëë ji̱ ba yɔl cäŋ ci la ciɛk. Di yɔl ram mi di̱i̱t mɛ la dan jɛ media mɛ yɔl kɛ na thin. Di yɔl ram mi di̱i̱t mi ci lɔ yɔl pär jiɛ ko ci duɔr ci pär kɛ nɛŋ dɛŋ mɛ te pany. Dee man lɔ jɛn jiɛ mi kueth man. Dee wun lɔ jɛn jiɛ mi kueth wun dee ŋä yɔl cäŋ ni gat dee ŋä yɔl. Cäŋ ni gat nyal mɛ te pany mɛ mɛ ni ja tɛk dee ŋä yɔl. Ca dee but nɛŋ ni caŋ dee la duɔr gat mi tɔt. Dee ŋä jiɛ mi ca la duɔr gat tɔt dee jiɛ. Cɛ lun ɣöö gat mi tɔt, cɛ lun ɣöö Kuoth cɛ gat mi tɔt liŋ liŋ ram mi di̱i̱t, no. Kuoth liŋ ram mi tɔt kɛ liŋ ram mi di̱i̱t. Kuoth liŋ ram mi tɔt kɛ liŋ ram mi di̱i̱t. Kuoth ruac jɛ ram mi tɔt kɛ ruac jɛ ram mi di̱i̱t. Raan ci la kuun ɣöö nɛ ŋän mi cɛ di̱t, ɛ dee anything dee lat. Kɛ cɛ la ciek ca kuɛn anything dee lat. Kɛ cɛ la wur cɛ kuɛn anything dee lat, no. Tɛkɛ ti ci dee lat ti guiy ti la ŋäc ci ɣöö ti̱ti̱ mi wi̱i̱ lɛl bɛ community bɛ hot. Ciɛ ŋän video ni jiäk ni ciaŋ, jaŋ kä video ni anaath kä Juba, jaŋ kä video ni anaath piny, jaŋ kä video ni anaath kä Australia, jaŋ kä video ni anaath kä Canada. Mëë kɛ bɛ guic video, mi cɛ guic nɛnɛ bɛ jɔl guic video, bɛ guic, bɛ guic. And then bɛ jɔl kɛ study, bɛ wä nɛnɛ, derɛ community hot nɛnɛ, derɛ my reputation, derɛ hot nɛnɛ, derɛ ciaŋ nuɔ, derɛ ŋa̱r ŋa̱r nɛnɛ, derɛ ciaŋ nuɔ, derɛ lathin. And then bɛ go̱r ca bi play kɛ wodi kɛ guɛ jɛ nɛnɛ, emotion. Dɔŋ ram ci bɛ raar kɛ emotion. Cɛ bä raar cɛ ŋɛny kɛ emotion ko ca mi jiɛ lel kä ca duɔl bɛ bä raar kɛ emotion ko na dial. Kam bi bä raar ci ri wi̱cä jɔl kɛ moc kɛ duɔɔr duun mi nan cɛ kui̱ wi̱cdɛ bɛ bä ruac car bɛ bä gaat na bɛ na pär kueth nɔ cɛ dee ŋa̱r. Karam na ruac kɛ wä la ni thuɔɔ mi lueen na ko ji̱ ram mi la thuɔɔ wun nɛ la di jɛ problem kä la di solution dɛ rɛw ti bikɛ kui̱ lɛt bi ram rɔ kuɔ moc thin. Bi lar problem kä bi solution nɛ bi lar. Ci bi ben ji̱ raar kɛ problem kä ci solution nɛ ciɛ lat. Ci bi ram bi kueth ni naath nɛ ti kɔn in te kä Africa cä dhɔl Africa de kueth ni pan dhɔl Africa kɛ yɔŋ, dhɔl Africa kɛ math kɔan, dhɔl Africa kɛ mufalidin, dhɔl Africa ti ŋa̱c kɛ no tɛkɛ gɔ̱a̱r Africa tɛkɛ doktora ni kɛn Gambɛla mi nan ni kɛn Juba mi nan ni kɛn rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ gɔ̱a̱r ti luakä naath tɛkɛ ni ti tuɔm kɛ naath pɛ moc na wal ci te thin. Tɛkɛ ni luakä naath kɛ luakä tek nath tekɛ ni kɛn Africa. Cikɛ te kä America. Kä cikɛ gɔ̱a̱r ni kɛ Africa kä ca mi gɔ̱a̱r ni kɛ Africa. Kä ni di gɔ̱a̱r kä America wä ni nɛn graduation ni ciaŋ. Ni di gɔ̱a̱r bä kä America. Cɛ dee wen ni ɛn jiäti. Ɛ nɛy ti kɔn te kä America cikɛ yɔ̱ŋ kä math kɛ taap ni jɛ cɛ kɛ nian ni dia math kɛ taap. Kä cɛ dee wen ni kɔn te kä Africa dhɔl kɔn cikɛ yɔ̱ŋ math kɛ taap kɛ duer ram kɛl no. Duer nan in ca lɛt. Ɛ dhol nan. Min ci nyana cɛ expose, kuɛ jɛ expose ŋäcä, kuɛ jɛ expose kɛ jealousy. Kua lärä kɛ nyier kɔn te jɛ kɛɛl kɛ jealousy kä kɛ. Dɔ̱ŋ lär nɛ kɛ nyier kɔn te jɛ kɛɛl kɛ jealousy. Dɔ̱ŋ dhol mɛ wa kam ni duɔr kɛ bɛ lär. Dɔ̱ŋ kɛ nyier lär kɛ jɛ kɛɛl mɔ jɛ jealousy, dɔ̱ŋ män te jɛ kɛɛl, dɔ̱ŋ kɛ nyier man, dɔ̱ŋ kɛ man, dɔ̱ŋ ram go̱n ɛ bi ɛ wuc, dɔ̱ŋ ram mɛ ciɛ go̱r bi ɛ sɛt. So kɔn duɔ̱ɔ̱r a pɛth ni kä duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ muc kɛ cio jɔlä kɛ go̱o̱n duɔ̱ɔ̱r kua sɛt ni jɛ ŋa̱r nyal. Ɛ bärä jɔlä kɛ wä piny bi lɔcɛ kɔc kua sɛt ni jɛ ɛn dhol kɛ sɛt kɛ ni jɛ rat idiɛn bi thuɔ̱ɔ̱p bɛ jɔɔy. Cu la pɛth ni kä duɔ̱ɔ̱r ni cɛ ku tuɔ̱ɔ̱r ni cɛ ku jiɛ bi la emotion no. La ni wä nɛ nɛ jiɛkɛ. But gua̱a̱m bɛ thin ɛn duɔ̱ɔ̱r cu jɛ muc kɛ cio jɔlä kɛ go̱o̱r bi rɔ pal piny ba lar cɛn wa lar ni kɛ next 30 years ba lar wä mëë ci kɔn tuɔɔk mëë dan ca dui̱r ɛŋu. Ba lar ŋot cɛ wä kɛ media rɔ ba lar. But cu pɛth kä ɣöö bi rɔɔdu moc kɛ side bi na kueth. Nyaadä ti kɛ ruac mi gɔaa lɔŋ i̱ ruac ci ruac ɛ gɔaa. But mi nan ci lat mi ci ji̱ raar ci kɛ tar kɛ thi̱n kɛ ɣöö ti raar ci bä raar ji̱ raar kɛ nɛy ti jiɛ kɛ nɛy ti ma tam kɛ nɛy ti mɛr kɛ na kɛn kɛ ji̱n mi ti kɛ boyfriend mi ti ka pɛ kɛ yes ɛ jɛ kɛ boyfriend ca kɔ pen. Kä ca pen ji̱ raar kä ram mi te kä America bä te kɛ nyin kɛ bä ca pen wä bɛ nyin kɛ lät. Ɛn ɛ individual. Individual mi nhɔk i̱ raan ci raan nhɔk ɛ kam dut yɛn ɛ jɛ. Nhɔk jɛ kä America, nhɔk jɛ kä Australia, nhɔk jɛ kä Canada, nhɔk jɛ kä Africa, nhɔk ji̱ nikä, nhɔk thilɛ border. A jɛ lar ji̱ nyaadä. Nhɔk thilɛ border. Nhɔk thilɛ border kɔ ram ɛ ram mi bo̱r kä ram mi ca̱r di ran ja kuɛ ram mi ca̱r dan ja kuɛ ram mi bo̱r di ran ja kuɛ ni ɛ Chinese di ran ja ca kuɛ ni kɔn wan ca kuɛ ŋuan lɛ nyin ni ca̱r di ran ja ca kuɛ ŋuan kuɛ nhɔk thilɛ border. Ɛ wä bi wurɛ bi ɛ nhɔk kɛn ɛ wä bi ciek bi ɛ nhɔk thilɛ border. Mi kun bi ɛ muc kɛ border you still not yet mi dam la mɔcɛ kɛ border nuɔrä. Ɛŋa jɛ kuën ji̱ clearly mi dam la mɔcɛ kɛ border nuɔrä. Border ram mi ciarä nä yɛn jɛ mi ca ran nä ciɛ nun jɛ ram mɔ cia bi kuɛn. Tiakɛ thoŋ. Tiakɛ thoŋ. Nɛy tɔ mɛ nɛy di jiɛ ti tɔ kuɛ ti tɔ pɛth. Ciakɛ bi nhɔk kɛ nɛy tɔ kɛ pɛth kɛ cia kuay mɛ mɔ pɛth cia bi dɔf. Nɛy tɔ mɛ kɛ wan kɛ cuɛɛr cia kuay cuɛɛr cia bi wä dɔf. Nɛy tɔ mɛ kɛ dar cia kuay dar cia bi wä dɔf. Tɛkɛ border ti la go̱r kɛ ciendun standard ti go̱r kɛ naath ti ci na go̱r cieŋ mɛ bi wä thin. Kɛ standard ti te rɛy nuɔrɛ culture nuɔrɛ. Kä ba jɔlɔ kɛ lieny ɛ wurɛ mɛ kuën ɛ gar ŋa. Ɛ wurɛ mɛ kuën ɛ gar ŋa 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 ŋuin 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 ŋuin. Ɔ gar ŋa ŋuin ŋuin a guan mi dan ɛ wurɛ mɛ ten ɛ wurɛ mɛ thil ɛ wurɛ mɛ la lɛr lɛr. Ca fi jɛ kualɛ kui̱ nɛ ŋa dämɔ mɔ ko riɛm. Ko ŋa̱c kɛ jɛ bɛ raar ɛ riɛm mɔ. Ba ti ŋuan ba kä jɔl kɛ go̱rä. Kuën ɛmɛ ci bi la te di panyɛ la yuth nɔ rup go̱rä nyal bi jiön I love you kä puɔn. Jiön i̱ ciek bi jiön nyamarɛ jiön beautiful. Jiön ɛ wur bi jiön wala gar marɛ jiön handsome. Kä ci background ni ci jɔl kɛ go̱r. Ŋän ruacɛ kɛ naath. Ruacɛ kɛ nyier, ruacɛ kɛ män. Ba yɔr kɛ ram mi ci bärɛ jɔl pal bä Kuoth guet ram mɛ ruac lat mɛ gɔaa ba ruac kɔn ni jɛ. Mi cɛ but i̱ cop ɛ ti ŋa̱c cɛ bi ti thi̱n. Bɛ nyɔk guic in lat ɛmɛ. Bɛ wä pee wä di bɛ jiɔ nɛnɛ ciɛ jɛn gua̱a̱ naan in mi guɛ jɛn in kɛn cɛ dee gɔaa kɛ ji̱. Kä mä go̱o̱r wä bɛ juuc ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p mä juuc ni yɛ ruac cäŋ bi nyɔk yɔr kä. Ma ram mi guɛy ɛmɛ tëëkɛ mi no̱o̱ŋ ɛmɛ guɛy ɛmɛ käbɛ kɛ thac. Bɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p bɛ juuc ni jɛ. Bɛ moc riet mi bum mi cɛ rɔ cäŋ bi nyɔk yɔr kä. This how. Ti kɛ tactic rɛy tëëkä. Mi la guiy inɛnɛ ciɛ bi go̱r bɛ ben puɔ̱ny lakin ci raan ciɛ bi kueth. Ca dhal na dee na bɛ raar. Ciɛ wä nɛnɛ ɛ bä ku bä raar ɛ bä na bä kueth nɔ kɛ bä bä ruac tɛ ni ŋuan kueth ŋä cäk ɛmɛ luɔc. Ni ŋuan ba ŋä thul a bä gɔɔk Ba ŋä thur kɛ gɔɔk kɛɛl, ba ŋä lɛ thur kɛ gar kɛɛl, ba ŋä lɛ thur lɛl ŋun, ba ŋä lɛ thur lɛ wä ŋa̱r ŋa̱r kɛn ciaŋ ŋä mɛn yɛn ruac ɛ thi̱n. Kuɛ ŋa̱c jɛ ci ŋä nɛ gɔɔk. Ŋän ci ŋän ɛ gɔɔk inani mɔ gɔɔk, kä ci ŋän ɛ jiök, kä ci ŋän ɛ kacik, kä ci ŋän ɛ mul, kä ci ŋän ɛ ŋa, ɛ ŋa raan. Cɔalɛ Dɛn Tɔŋ. Dee wä wi̱c ɔ bakɛ duŋ ram ɛ ŋa yɛ mi tekɛ mental problem. Ku raan bɛ jɔl ɛ guɛy ɛn video ram ɛ duɔ tekɛ mental problem kɛ thil jɛ jɛ. Nɔnɔ mi bä lueen yɛn ikɔn mi cia ben kä media, my first things, ni kɔn cia ben kä media wo. La jɔl video kɛ guɛy, biɛ kulɛ ca kap nhial. Jɔl video dee guɛy nyamɔ kɛ ciɛ mɔ ruacɛ mɔ palɛ lat ni ŋu, tɛmɛ lɛr ji̱, tɛmɛ lɛr community. Jɔl ɛ guɛy video biɛ liŋ ɛ gɔaa, and then biɛ kulɛ kap nhial. Cɛ jiɔni cuɔrɛ video ni kap nhial. Cɛ jiɔni yɛ cuɔrɛ video ni cuɔrɛ kɛ lɛr. Cɛ jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn ni cuɔrɛ ni kɔ yɛ gɔaa cuɔrɛ kɛ nɔ nhial. Yes, lakin tɛk ti ba na hot thin. Cɛ video nan ji̱ kap nhial ji̱ ram mɔ ci na wä, mɔ ca na wä target thin nɔ. Ji̱ ram dee lɔ yɛn jiɛk ji̱. Ko cikɛ ji̱ ram diaal ti jiɛk. So jɛn dho̱o̱l ɛmɔ cɛ ben kä Europe, cɛ rɛ jɛ ben kä Europe kɛ yiër cɛ nyiŋ lär jälɛ kɛ jɛn ɛn thɔŋɔn jäl jɛ mɔ. Ɛmɛ te lɔcdɛ, ɛmɛ te ciɛŋädɛ. Ciɛ mɛ bi bä luäŋ mɛ lär jɛ ŋäc jɛ. Ɛ ram mi di̱i̱t ciɛ dho̱o̱l mɛ tɔt that. So ɛ ram mɛ cɛ ca ni jɛ, ɛn wä ram mɛ ti lɔcɛ kɛ ti jiɛn, wä lɔcɛ cɛ pɔl. Lɔcɛ mɛmɛ, thilɛ thiak, cɛ thiak lɔcdɛ. Kɛ ram mɛ wi̱c ni muɔɔr bi pa̱t kɛ wä nyuɔth, lɔcɛ ci thiak ci ji̱n raan. Ku lɔc yumɛ thiɛkɛ, thi̱n cɛ ilo̱o̱ nyal, cɛ juɛc igo̱o̱r, cɛ radiɛn cɛ go̱o̱r. Cɛ nyin an di wä nyuun a pa̱a̱tkɛ. Cɛ di wä nyuun a pa̱a̱tkɛ, ku jɛn cärɛ muɔɔr, bɛ nyɔk kuën yɛ, kä cɛ kuën video kɛ jɛn cärɛ muɔɔr. A pa̱a̱t ti kɔn te jɛn ɛn kɛn pa̱a̱t te muɔɔr. Ɛn ti kɔn te jɛn ɛn kɛn te nyaadu, ti kɔn te jɛ kɛn te ciegu, ɛ ki ti kɔn te jɛ kɛn te ram maar ji̱ kɛn te muɔɔr dɔŋ. Pa̱a̱t ti gua̱a̱r no̱o̱ŋ kɛ thi̱n go̱lä. Thilɛ buar mi tekɛ jɛ nyam inan mi cɛ pa̱a̱t cɛ kɛ wä no̱o̱ŋ go̱lä. Ɛn pa̱a̱t ti kɔn in tekɛ jɛ kɛnɛ ɛn pa̱a̱t ti kɔn te manɛ kɔn, pa̱a̱t te nyɛ manɛ kɔn, kɛnɛ kɛn ti kɔn te kɔn kɔn diaal. Kɛnɛ kɔn dap, kɛnɛ kɛn ti kɔn dap kɛ kɔn. Thilɛ buar mi cɛ wä no̱o̱ŋ raar. Mi mɔ duundɛ mi di kulɛ nyuɔth ni jɛ mi di na jiö, ɛ jɛn ɛn nyaŋ ŋut tɛkɛ buar. Ɛn ɛn jɛn duman, ɛn ɛn jɛn ta̱a̱n tekɛ män, kɛn ɛn jɛn ta̱a̱n tekɛ na diaal. Thilɛ mi cɛ wä no̱o̱ŋ go̱lä mi cɛ nyɔk kɛ ɣaat thi̱n. Di kulɛ wä guɛlɛ jɛ nyaŋ ŋu mɛ kɛ ŋu mɛ cɛ duɔr ɣaat. Thil kɛ jɛ. Kɛ ti ya ca Kuoth nɛ wal tekɛ pa̱ny nɛ nath. Mä ji̱ ram cikɛ lɔ ci dee wä nyuɔth ni kɛ. Kä mä ji̱ ram ŋi̱i̱c ca̱r cäŋ yak a ran ci dee wä nyuɔth ni nɛŋ dee pä mi yan kueth ran. Dee wä nyuɔth ni nyin kɛ ti jiɛ ŋu mi naŋ thi̱n ma wur yɛ rɛŋ. Dee wä nyuɔth ni thur ni kɛ yɛ ruacdɛ jɛ ndɛ kulɛ käp ciɛ mɛ la kap ruac ran ni. Bä ran tar kɛ ruacdɛ ko ruac ɛmɛ ŋi̱i̱c kɛ. Ŋi̱i̱c ro̱o̱du kɛ ruac. Kɛ guic ro̱o̱du lat mä gɔaa mä bi na jak bi na wä nhiam. Ruac ni kɛ na kä lat solution. Di target thi̱n. Mi tɛɛ mi ci kuɛn. Bi target kɛ mi na ni bä ran lɛpdu. Ca kɔn jiök kä Bible. Nyuaŋ kɛ liɛŋ gɔaa yɛn wärä diaal. Ciarɛ jɛ bi rim ca kɔn jiök kä Bible. Ɛ ruac Kuɔth. Mi näk ji̱ bɛ ran lɛpdu. Ci näk mi wärä jiɛcdu. Näk ji̱ mi bä ran lɛpdu. Mi bä raar thokdu jɛ näk ji̱. Kä mi bi jak wä bi jiääk mi la di ji̱n mi bä raar thokdu kɛ mi nani nyuth naath jiɛn bi moc jiääk. Ca i̱ moc jiääk ɛmɛ bä raar, ɛmɛ bä raar cɛ i̱ moc riɛk moc ji̱ riɛk nan, cɛ moc rɛ cɛ i̱ moc riɛk moc ji̱ riɛk mi bä raar kä ji̱. Lɛp mɛmɛ ɛ jɛ näk ji̱. Mi wut ruacdɛ wä kui̱c. Wi̱c cia ni kui̱ lɛp mɛmɛ bɛ inä. Example tɛkɛ wut. Wut ɛmɔ jɛn cɛ wä. Cɛ wä dɔɔr. Cɛ wi̱c wä jiɛ, wi̱c mi ko̱o̱t, cɛ wä jiɛ. Cɛ rɔmɔ kɛɛt yɛ duɔ̱c, duɔ̱c ɛ wi̱c. Wi̱c ɛmɛ, wi̱c ɛmɛ, ɛŋu mɛ näk ji̱, wi̱c ɛmɛ, ɛŋu mɛ näk ji̱, näk ji̱ nɛ, näk ji̱ ŋu, wi̱c ɛmɛ, mɛ yi näk yi ko̱o̱t nɛ mɛ ŋu, wi̱c ran duɔ̱c ɛ. Duɔ̱c ɛ wi̱c mi po̱o̱r, po̱o̱r mi thim, mi thim ŋu, duɔ̱c ɛ mi ci gua̱n ɛ li̱w. Wi̱c ɛmɛ ɛŋu mɛ näk ji̱. Ɛŋua̱a̱ŋ ci wi̱c, ɛŋua̱a̱ŋ ci Kuoth ci ruac kɛ jɛ kɛ wi̱c. Ca jiök näŋ ɛn ɛ lɛp ɛ do̱l ɛmɔ te ji̱ mɔ jɛ näŋ lɛp ɛ do̱l ɛmɛ. Lɛp ɛmɔ ruac kɛ ŋän dee ŋɛ. Ca jiök lɛp ɛ do̱l ɛmɛ. Lɛp ɛmɔ tekɛ ji̱ mɔ jɛ näk ji̱. Lɛp ɛ do̱l ɛmɛ ɛ jɛ näk ji̱. Ca jiök nɔ. Cɛ ri̱i̱ŋ wi̱c, cɛ ri̱i̱ŋ, cɛ ri̱i̱ŋ, cɛ ri̱i̱ŋ, cɛ na jiök hee, ni kɛ lɛp ɛ mi wek ɛ jɛ. Cɛ na jiök a te wi̱c mɛ jiɛ mi ruac walɛ wi̱c mɛ ko̱o̱t mɛ jiɛ ruac wi̱c mɛ mɔ ni ko̱o̱t mɛ mɔ ni ko̱o̱t cɛ jiɛ ruac mi li̱w wanɛ li̱w wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ jiɛ walɛ mɛ ruac. Ca jiök ŋu ka i̱ jɛ ti wi̱c mɛ dee ruac. Nɔn dee la ruac mi di̱i̱t dee ruac di̱i̱t wi̱c. Ɛ wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ jiɛ ruac ŋä wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ ruac kɛ ŋä. Ca jiök wur wi̱c mɛ ko̱o̱t cɛ wi̱c mɛ ko̱o̱t ruac jɛ wuni bia wɛ a guɛlɛ jɛ. Wi̱c mɛ ko̱o̱t ruac jɛ. Ca jiök mɛ ka i̱ jiɛ wi̱c mɛ kä nuɔ̱t tëë walɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱r. Ca jiök mɛ kä ruac wi̱c cɛ wä biaŋä nä. Kɛ lɛpɛ. Cɛ wee biaŋä nä. Cɛ wee mi wee wä kään wi̱c cɛ ruac biaŋä nä. Ca jiök na wä rɛ ji̱n cɛ gɔaa ba inä. Cɛ wee wun biaŋä nä. Mi wee kään cɛ ruac. Wi̱c mi wee ruac wä lo̱. Ɛ cɛ ruac ɛ wi̱c biaŋä nä. But wi̱c ruac ɛ. Ci na diaal ben ni kɛ yio̱o̱kiɛn ku ba wi̱c mi ruac bi na diaal ben ni kɛ ɣɔ̱kiɛn ni kɛ ŋun ni ko̱ dee wi̱c mi ruac dee bɛ na ɣɔ̱k kɛ Nuäär mi dat mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci duɔ̱ɔ̱r la mi diaal nak kɛ jɛ ɣɔ̱k. Ba Kuoth jɛ Kuoth ɛ jɛ wuɔ̱ɔ̱r rɛy nath kɛ Kuoth ɛ jɛ te rɛy nak kɛ mal. Cä kɛ ni raan mi bi̱i̱ mi dal a mɔ ji̱ thäk gul ba ina yaŋ kɛ bi kulɛ bɛ rɛy nath ba ina duɔ̱ɔ̱r mi ku ba kulɛ poth ni ji̱ bi kulɛ bɛ rɛy nath kɛ ba i̱ muc duɔ̱ɔ̱r mi ba tuun ni ji̱ bi jiɛ rɛy nath. La tuɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱nɛ wal culture nuɔ̱ɔ̱rä. Ku culture nuɔ̱ɔ̱rä canɛ jɛ päl bɛ kuën yɛ one day ku te pa̱ny te na ko̱r thilɛ culture ba dɔ kuën ni jɛ. Wi̱c mi ko̱o̱t ca bɛ duɔ̱c na kual a thiek wi̱c ruacni, wi̱c ruacni cɛ ben wi̱c bɛ duɔ̱c nɛn jɛn wi̱c ruacni mi ruac jɛ ŋämi nan wi̱c ruacni. Ruacni wi̱c, ruacni, ruacni wi̱c. Thilɛ wi̱c mi ruac. Ruac wi̱c, wi̱c ruacni, thilɛ wi̱c mi ruac. Bɛ yɔr kɛ kɛɛt, bɛ kal nhial, bɛ yɔr piny, bɛ ŋulɛ thil wi̱c mi ruac. Kɛ guam mi tɔt dee nɛnɛ min cɛ tiɛn cu na mun a kan cuɔ dhol nan wɔ kä wɔ na. Ko ganun ɛ wal mi yɛl ar ba ina ba ina. Ci mɔ ganun cuarɛ palɛ jɛ dämaarɛ gar wac dee gar ma lɛ nɔ mi ci mi jiɛ cip ba lɛ ri yiɛr kɛ mi ciɛ lar. Ca dhol ca na. Mi a dhol ku dhuk ɛ näk. Ci wi̱cɛ jiök ɛ ŋot ɛ kään ɛ ŋot ɛ kään ɛ muɔ̱n. Ca jiök ɛ cɛ ko ca nɔɔr lakin ŋot ɛ tɛk ɛ yiey. Kä li̱ŋ ɛ ca jiök wi̱cɛ nɛ gar maar kä ben jiök ji̱ mi nan bi nɛn ɛ lɛp mɔ. Mi ci jiök ŋa lɛp ɛ do̱l ɛmɛ bɛ yin a jɛ lɛp ɛ do̱l ni näŋä. Lɛp mɛ do̱l ɛmɛ. Lɛp ɛmɛ a jɛ ni näŋä. Kɛn jɛ ni ci nyɔn ɛ ko ci lueen ɛ wän ci jiök ji̱n bi na lɛp ɔ. Kä ci jiök ŋa näŋä lɛp. Lɛp mɛ derɛ ji̱ na. Lɛp mɛ guiy mɛ derɛ ji̱ na. Ca lar ɛ jalap ni kɛ thok jalap ni ca wee jiwa ca wee lisanak jiwa safar. Lisanak jiwa safar. Lɛp mɛ mɛ di ti ŋuan ti kɔ di kɛ lar kɛ jɛ kä di wänɛ guäth mɛ ci dee mɛr cuɔp kɛ jɛ lɛp mɛ di raan lip ta pa nyir jɛ yio̱w ti kɛ di wänɛ kɛ Africa kɛ di luny jɔw kɛ jɛ lɛp mɛ mɛ. Di mɛ gɔaa thi di thiec kɛ raan dee riɛ jɛ kɛ nɛn jɛ lɛp mɛ mɛ. Lɛp mɛ muɔc jɛ kɛ ti gɔw kä lakin mi ci lat ɛ kui̱c bɛ i̱ muɔc kɛ ti jiɛn. Ci ruac ni ŋän kɛ Nyagɔaa topic. Cɛ Nyagɔaa topic ruac ni ŋän kɛ topic cɛ Nyagɔaa cu duɔr Kristo lony cu duɔr naŋ cɛ duŋ Nyagɔaa ruac kɛ duŋ nyadädiɛn mi ci ruac cɛ duŋ Nyagɔaa. Tɛ nyadädiɛn mi ci ruac mi ci na bap ji̱ raar kɛ nɛy ti jiääk kɛ nɛy ti yɔ̱a̱ŋ kɔanä nɛy ti ma taat ni kɛ nɛy ti lo kualɛ lueŋ ni jɛ nyadä mi ci ben kä media rial rɔɔdu kä kura just cɛ duŋ Nyagɔaa. Sorry, mi ciɛ gui yɛ kɛ duŋ Nyagɔaa mɛ ni rɔɔdu ciɛ duŋ Nyagɔaa, duŋ Nyagɔaa ciɛ pälɛ cäŋ ni dan ciɛ thuɔ ciɛ duŋ Nyagɔaa thilɛ mi latdä kɛ duŋ Nyagɔaa, please. Duŋ Nyagɔaa ciɛ thuɔ ba rialikä ni ba rialikä ciɛ dee wä thi̱n latdä jɛ kɛ ram mi ci na lɛ bi nyɔk kɛ kueth ni mɛ lueek ni jɛ nyaadä media mi ben thi̱n lueek ni ji̱ media mi ki liŋ message dä ni kɛ jol Mister Lony kɛ Lony mi ki liŋ media ni kɛ jol päl rɔɔdu piny bi liŋ. Ŋän ca moc ni raan a tɛk kä ca lat ni ram mi ca tɛk lat ni wä tɛk ram mi ci ruac tɛk ti cɛ duer kä tɛk ti kɔw ti cɛ lat. Wä mi ben kä media la ber kä media ŋäni jɛ ni bi lat kɛ lɛp mɛmɛ ŋäni jɛ di na ɣam kä di na rialikä. Lueek ni gaat kä lueek ni kɔm bi ben jɔwdä. Ko nɛnɛ ca jiɛ te de panyɛ lat wä na thin lat kɛ jɛ lap lat kɛ tha̱a̱ŋ nath. So jiɛ na lat dä gat maar cu jam kä ma ci nɛn ci gɔ̱a̱r cu jam kä ma kiri jɔl kɛ liɛŋ päli rɔɔdu piny biɛ liŋ. Cu go̱r mi bi na riŋ kä mi na ka yɛ kɛ topic ni cä kɛ lat bä kɛ lat kä ta̱a̱ kɛ reason ti bä lat ni kɛ. Cɛ jam la nhɔk bä duɔ̱ɔ̱r kuɛn mi ciɛ lo̱ bi wä bi rat diɛ lɛ bi liŋ. Kä mi ciɛ nhɔk bi te thi̱n. Thi ram mi kuɔ ji̱n bɛ rɛ bi bä te thi̱n li̱i̱ fä bi kulɛ jiɛn kɛ bi rɔ lät nɔ. Go̱r yɛ wi̱i̱ lät wä lät go̱r yɛ bal biɛlɛ bä nyɔk liɛŋ run bal wä nyɔk liɛŋ rat diɛn. Cä nɛnɛ an media mi lat nɛ message nä thilɛ mi kuɔ rat lat nɛ message nä. Cikɛ wä lɔcdu bikɛ päl. Wä. Sorry. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ tekɛ ti ci lɛ wä thi̱n cɛ tekɛ ti ŋuan ti ci lɛ riɛt ɛ network ni la kua̱r cɛ bä ku takɛ network ni ta guäth ta thi̱n ti kɛ library tɛ ti ba bɛ lɛl ci network cɛ rɔɔdɛ connect sometime la muc rɔ connect bɛ rɔɔdɛ lɛ kɔl. So ɛ network thilɛ ram mi bɛ wee ci muc ni ŋa attack ɛ network ni jɛn. So thilɛ attack is good. Ta̱a̱ ni ɛn kä kɛ maktab bɛ nɛn kɔkiɛn bɛ rɛy ni walɛ ma ram mi ci attack bɛ wä jiɛ tɛt i̱ pany. So cuɔrɛ diɛɛr. Ɛ network cɔal jɛ network ko bä wä rɛy tɛt pany ba wä ciɛ tɛt i̱ pany. Kä mi cɛ mi yɛn gua̱a̱ wath thi̱n ɛ gua̱a̱ mi tɛm mi wa ciɛ ni jɛ wa kɛ ciɛ ti kɔn mi tɛk kɛ ti ca lɛl. Bä kɛ wä ciɛ kɛ wä cɛ la Wednesday kɛ nɛy and then tɛk kɛ ti bä wä ciɛ. A jɛ ni baba lar yɛ message dä ɛ very clear. Ma mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Message dä ɛ very clear. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Cɛ ibi jiɔ tɛk a tɛk thilɛ a tɛk a jɛn wu ci network ni ca rɔ cɛ bä ko. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Thilɛ tham ni an mɔyɛ ŋa kɛ tham. So. Thank you, thank you, big man. Thank you, Kiir. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you, cɛ tham nɛn. Kuɛ kɛ nyɔk riɛf ɛn tham ni riɛf ɛ kɛ. Min ba bɛ lar yɛ, ɛ ma si jɛmɔ kɛ ni ti kɔn go̱r kɛ ben kä media, ni wä ji̱n mi ben, kɛ ci raan ɛn tɛɛr ruac, jɔlɛ kɛ liɛŋ, jɛ wanɛ kä final ɛ, bi decision bi ɛ kulɛ mɛk ɛn wä bi ɛ post kɛ ciɛ bi post. So cu jiɛk ni raan bi ɛ post dɔ̱ŋ bɛ radiɛn bɛ hot, kɛ dɔ̱ŋ bɛ ni ti wä kiɛn bɛ kä hot, kɛ dɔ̱ŋ ɛ personal kä jɛ, kɛ dɔ̱ŋ ɛ mi ciɛ ŋɔŋ ciɛn, kɛ dɔ̱ŋ ɛ mi ciɛ ŋɔŋ rɛy tëëkɛ dɛ, kɛ dɔ̱ŋ ɛ mi didiɛn mi ciɛ ŋɔŋ. So cu pär ɛ bi ɛ post jɔlɛ kɛ guey ɛn video ran, ram mi pal ɛ jɛn, ram mi lɛ ni ŋu, ram mi cuɔm ni na, ram mi gak ni jɛn. Jɔlɛ kɛ guey ɛn video bi ɛ kulɛ post. Kɛ wä tɛ ram mi di post, kä nɔnɔ lät ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛmɛ rat bɛ radiɛn bɛ hot. So please, my brother, kɔn ji̱ raa diaal cakɔ la yɔ̱ŋ kɔn, nyamaar, kɔn ji̱ raa diaal cakɔ la liɛm, kɔn ji̱ raa diaal kakɔ dhal lat, kɔn ji̱ raa diaal cakɔ jiɛk. So takɔ nɛy ti jiɛ, takɔ nɛy ti gɔw. Raar kä America mɛ kä Australia, takɔ nɛy ti jiɛ, takɔ nɛy ti gɔw. Africa tɛ nɛy ti jiɛ, tɛ nɛy ti gɔw. Wherever kä Europe tɛ nɛy ti jiɛ, anywhere tɛ nɛy ti jiɛ, tɛ nɛy ti gɔw. So na diaal kä nɛy rɛy nuɔ̱ɔ̱r ta nɛy ti jiɛ, ta nɛy ti gɔw. Cɛ lo̱n wä kɔn diaal a gɔw nɛ kä cɛ lo̱n wä kɔn diaal a jianɛ. Nɔnɔ bɛ päl nyaadä cu nyɔk kɛ nyɔk, please. Mä ci raan, mä ci duɔ target. Ruac ni specific, mä muc ni ji̱ raar target te, mä ci lo̱k kä ji̱ raar. Muc kɛ target in ji̱ raar, bɛ kula yɛn nɛy ti kɔn in guiyi, ti kɔn in ŋäc ci wä nɛ nɛ ci jiɛ kɛ ca ti jiɛ lɛl kä mal kä taap kä ni ti jiɛ, bikɛ ku target la mɔ ni ti jiɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ba rialikä. Bikɛ lueet yɛ du rialikä bɛ yɛn ya jiɛ, yɛn ya jiɛ raar, bikɛ lueet yɛ du rialikä. Ɛnɛ mi cia mi gɔaa lɛl, derɛ mi gɔaa lɛl. Bi ku lueet ni kɛ ci bi li kueth ni kɛ. So ŋä la ba lueet ni na, a kɛl nɔnɔ cɛ thuɔth thin. Topic rɛwdɛ, ɛ duŋ Bentiu mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Kä Bentiu, kä Mayom, ci ja̱a̱ŋ ɛ walɛ mɛ kɛ wä run kɛ thiaŋ, kɛ wär, kɛ thiaŋ, kɛ wär thiaŋ. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn, ca gaat Mayom, ca kɛ moc wujum, ca kɛ nä, tɛ ni ria nä kä ca ɣɔ̱kiɛn mac. Ca rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn in ja̱a̱ŋ pa, ca rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn in ja̱a̱ŋ cikɛ loc ni dhɔriɛn. Ja̱a̱ŋ ca Mayom, ca moc wujum ɛ kɛn, ca näk naath, kä cikɛ loc ni dhɔriɛn. Ci kuääriɛn bä cɛ rɔ lɛ ni nyuɔth, ɛn kuäär na näk na mi jäl kɛ dee näk kiɛn in ja̱a̱ŋ, mi ci loc jɔw. Ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ kɛn, ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ, according to my understanding, kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä kɛl ɔ. Ɛ la bi ɣöö dhɔr na ni cɔal ɛ diɛrɛ Pariaŋ administration. So kɛn cikɛ wä ca na mi wujum kɛn ni run mɔ a loc ka nuɔrä. Kɛ yɔm wa loc ji̱ Mayom. Kɛ run wa loc ka rɔ bulä. Kɛ run wa loc ji̱ Bentiu. Bikɛ wä wi̱i̱ kä Jubɛ ca na nä ɛ White Army. Kä luɔc kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ White Army. Kɔn ɛ ya nä tekɛ cie manɛ kiɛn. Ni ri ya nä kä Mayom tɔ tekɛ cie manɛ kiɛn. Mä wi̱i̱ cie manɛ kiɛn wä jiɛn wanɛ kiɛn wä col run. Bikɛ bä wi̱i̱ ji̱ Jubɛ ca na mi wujum ɛ ka nuɔrä. Kä ca na bi nä ɛ ka nuɔrä. Kä kɛn kɔ wä nä kɛn. Te dɛ pa̱ny jiɛn kɔ wä nä kɛn. Yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ a jɛ gɔaa. Nɛy ti kɔn yɛn politician kä Jubɛ liɛŋ a jɛ. Ku la gɔaa ni duɔ̱ɔ̱r mi cia liŋ. Bia wä la̱r jɛ ɛn Kiir, bia la̱r kɛ ja̱ŋ wä yɛn la tuɔɔk yɛn duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r cɛ la tuɔɔk kɔn. Mëë kɔaŋ a jɛ tuɔɔk kä Nasir. Ɔ cɛ Mayom ɛ derɛ ni ɛ ma ɛ gɔr yɛ ŋa. Mɔ ji̱n cɛ Mayom ɛ gɔrɛ. Cɛ rɛ mi ca ram mi ciɛ gɔrɛ, cɛ rɛ mi ciɛ gɔrɛ Mayom. Mi cɛ Mayom gɔrɛ. Kɛn la bäkɛ mi danɛ kɔn kɛ wä kä Nathir wä kɛ luee wun ji̱ Nathir dee mɛ lɛ rɛ mi jiee. Ɛ jɛn ci duɔ̱ɔ̱r nööŋ ci riɛw nööŋ ma cäŋ walɛ mɛ. Ca kɛ jiɔ dee mɛ te rɛ ji̱ käny kɛ liwä dee mi jiee gɛrɛ jɛ ca liŋ kɛn. Cɛ ko̱r nööŋ mɛ te na ko̱r mɛ te di. Cɛ wä bap mɛ lɔ cɛ bap mɛ pan ka cɛ bap mɛ rɛ lɔk jiɔ kɛ ji̱ dun mɛ ci käp kɛ yio̱w jiee mɛ jiee mɛ ciɛŋ na jiee kɛ ma nyi Nathir ma yɛ nyiee Nathir ma yɛ kuan Nathir jiee mɛ wä cɛ gɔaa. Rup kɔn nɛ, thank you. Thank you mother, rup kɔn nɛ kä rup kɔn nɛ. So kä rup kɔn nɛ. Okay, rup kɔn nɛ kä Bentiu, rup kɔn nɛ la ba Bentiu. Sorry, rup kɔn nɛ la Bentiu. Okay. Kä rup kɔni. Okay. Kä rup kɔni. So rup kɔni. Ɛ jɛ nani ca na ma thin ca gaat na kɛnɛ män kä rup kɔni. Mi nan te thin yɛn ɛn. Te di pany bia duɔr bia tuɔ. Ɛ yɛn. Ɛ ɣilɛ cakɔ ŋɛny ni walɛ. Bia na bɛ jion nɛ yɛ tuɔ nuɔrɛ. Ca ni na nuɔrɛ. Ca ni lɛ kä wä duɔr wä tuɔ yɛn. Duɔr bia tuɔ nɛ yɛn. Yɛn ja̱a̱ŋ kä ɣilɛ bia wee thin. Min dee lar yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ jɛ. Yɛn kɔn yɛn a yɛn politician na. Kä North, okay, kä North Oil Field. Thank you. Thank you for clarification. Min bia ŋa̱c. Yɛn ji̱ Jubɛ yɛn thiathin kä Jubɛ liɛŋɛ jɛ ruacɛ yɛn te ni pa̱ny ɛ thiaŋ kä yɛ liɛŋɛ jɛ lat dɛm bi tha̱a̱ŋkun ba liŋ kɛn mi ciɛ liŋ no̱ŋɛ jɛ kun puɔ̱c kä no̱ŋɛ jɛ Gatwec kä no̱ŋɛ jɛ Korea kä no̱ŋɛ jɛ Tut Kɛw kä no̱ŋɛ jɛ kɛn gat diaal tɔ̱ politician jiök kɛ video nan ca na nä thi̱n kɔaŋ jɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ wa nyuɔ̱th Kiir kɛn. A Kiir wa jiök nɛɛku kɛ tin ca gaat ca kɛ mi wä jumɛ kɛ dee lɛ mi wi̱i̱ gaat wä jiɛn ŋuan wä jiɛn ba kɛ wä nä wa ya mi bi na wi̱i̱ ca na wä nä kä kɔaŋ jɛ tuɔk kɛn. Ɔ tɛkɛ wan MP mi yɛ condemn cɛ gɔaa. A tɛt ɛ pany ɣilɛ wia nyuɔth ɛ jɛ jɛn video Kiir pany ni pany ko bia jiɔ nɛɛku tin ti kɔn la wi̱i̱ buni nɛ ca nɛɛk kɛnä bikɛ bi wi̱i̱ ɛnä walɛ ca kɔnä ca kɔnä kä jɛn ɛ kɔŋ ɛ tuɔk kɛn wä jum kora la ti kɛ ibi dɛ la naŋ jɛ bi ran ni jiɔ ŋa ɣiɛ yɛ. Wurɛ mɛmɛ ci tuɔɔk mi wa wä loc ni walɛ dhɔl rup kɔn ɛ ŋuan rup kɔn ni walɛ. Ji̱n biɛ bɛ jiɛ wä nɛnɛ ɛ ca dee kɛ ca kɛ mi wä jum lɔrä. Nɛnɛ video gat maar ca na ca kɛ nä. Cɔl kɛ nɛ yi dhɔaar cɔal ɛ Pa̱a̱r Yaŋ a ti. Cɔl kɛ jiön kɛ ŋu la riɛw. Mɛ cia na bɛ nä hɔ. Nɛnɛ go̱o̱rɛ wä ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn wä ba na mi wä jum kɛn walɛ bikɛ wä wee ku kɛn mi nyin ti. Mi wä nɛ kɛ wä ka̱p mun ni walɛ bikɛ wee. Ku cäŋ jɛ nɛ lëë ti kɔn wä ba kɛ wä ma lëë. Dɛ ci cikɛ dee nyuur rɛy ti kɔn. Lëë kɛ lëë kɛ ŋuan. So yɛn min bia ŋa̱c min ba la̱r yɛ. Ɛ wä yɛn ji̱ Jubɛ kola ji̱ ɣän duɔ̱ɔ̱r cia kɔn walɛ ca ruɔk lɛl kɔn ŋuan bia kɔ bä condemn. Ni walɛ mi ca kɔ duɔ̱ɔ̱r loc bia kɔ bä condemn ɛ yɛn ɛ ŋut dee jɛ loc ca kɔ dee loc dee kɔ nak kɔ. Kɔn waya mi ca kɔ dee loc kɔ nak kɔ. Ji̱n ŋuɛn puɔ̱nyni koc ci burɛ ji̱n governor Bintiɛw kä wi̱i̱ la̱t ni Bintiɛw. Naŋ ɛn video mi no̱ŋ ni yɛ Kiir di kɔn nɛ walɛ ma ji̱ ram pɛl nɛ walɛ ma di kɔn ri video no̱ŋ Kiir di Kiir jɔ Kiir ɛ yɛ. Kä ma ta̱a̱ thul ŋuɛn ɛ kɛ wä ŋuɛn ɛmɛ. Ɛ ba duɔl ɛ mi kɔn lar kɛ rɛy Bintiɛw kä ma kuakɛ lɛ nɛ. Ko ɛ good evidence kä politic mi bi ŋa̱r ji̱ raan. Mi la ŋa̱r ji̱ kä politic mi la go̱r ba ji̱ ŋäth raan kä bia gɔw yɛ raan ŋa̱r ji̱ good politic. Bi riɛ naŋ video mi ji̱n ŋuɛn mɔny tuil. Bi riɛ no̱ŋ jiɛn ki̱i̱c rɛ jiök ki̱i̱c rɛ yɛ. Gul kɛn gul nɛ ko ji̱ administration dan ci woc kä kɔ. Kä tin ca gar bi nyɔn ɛ kɛn. Mi wee ji̱ Bintiɛw ni walɛ mi wä kɛ jiɛ leem wa kä wä ma. Ni walɛ ji̱n cia bi wee yɛn. Cia bi wee kä tin ma kua̱rkiɛn. Yɛn cia bi wee ni walɛ. Mi ca na wä nɛ. Guurɛ wä bia ŋa̱r a kat mi nyin kɔn tekɛ Jubɛ bia lar kɛ ko kɔn ni run ma kɔ jiɛn ni run. Bia bä wee män a yɛn ji̱ Jubɛ. Nɛy ti kɔn ya nɛy kiɛn na bar dol la pak a di dol la run mi kɔ jiɛn ni run bia bä wee yɛn ji̱ Jubɛ. Kä bia wee yɛn ja̱a̱ŋ. Jɛ lar yɛ gɔaa. Run bia wee yɛn politician ni kä Jubɛ ayo ci ŋuan ɛmɛ ku lɛl ayo ci way ɣa̱ mɛ ku lɛl. Bia kɔ pär kɛ dɛp ni run kɛnɛ muɔlä kä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk yɛn. Yɛn nɛy ti kɔn ti cɛl ciatdun cɔl ti a kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ wunä. Wunä mɔ lɛ isabdun. Mɛ lär yɛn ɛmɛ. Cɛ kɔn bi naŋ. Ko kɔn gaat kɔ cikɛ gaat ti bala ŋuɔ̱t kɛn kɛ bala nak kɛn kɛ ni ciaŋ kä Bintiɛw kä Pangak rɛy Jikäny rɛy Lɔk kä bala nak kɛn gaat kɔ no. Gaat kɔ ti kɔn dap nɛy kɛ cɛrɛ kɛ ma dap yɛn gaatkun yɛ kɔn tiakä Jubɛ. Gaat kɔ gɔw kä kɛ nɛy cɛrɛ kɛ ma gɔw gaatkun kɛ yɛmɛ. Män kɔ gɔw kɛ cɛrɛ kɛ ma gɔw mänkun nhɔk nɛy kɛ ko kɛ män kɔ. Nyiek kɔ nhɔk nɛy kɛ cɛrɛ kɛ ma nhɔk yɛn nyiekun. Cuɔr la guɛy ni wä nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ nhɔk nuɔ̱ɔ̱r dɔŋ nuɔ̱ɔ̱r nhɔk rɔɔdɛ. Jɛ la yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ yɛn politician ti kɔn tiakä Jubɛ ti yadun kɔ wunä yɛn. Nɛn lar yɛ mɛ jɛ wä lɔcdun. Kɔn can duth ko̱r lakin yɛn ɛ wä bia la wiaa bia mɔ thur wi̱i̱ mɔ la cakɔ mi wä Jubɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Can duth thi̱n kä media mänä kɔn mɛ cop nɛ yɛ White House. Ɛn White House cop nɛ yɛ, sorry, ɛn White House cop nɛ yɛ. Ɛn White House cop nɛ yɛ. Ɛn duel in bo̱r cop nɛ yɛ. Ɛn White House cop nɛ yɛ. Cuɔr a bo̱r cuɔr la bo̱r a ci nɛ cop ɛn White House cop nɛ yɛ. Cuɔr la bo̱r a ci nɛ cop ɛ UN cop nɛ yɛ. Ci nɛ te cop bi nɛ cop ɛ UN. Cuɔr la bo̱r inɔ yɛn ja̱a̱ŋ bi riɛŋ ni yɛn bi warɛgakdɛ kun kɔ wä nɛ kɛ ɛ ŋa̱c yɛ kua̱r ɛ kɔn te kä UN, ŋa̱c nɛ kɛ kua̱r te kä UN dhatu kä ŋa̱c nɛ kɛ kua̱r te kä White House. So yɛn cuɔr la go̱r ni wä nɛ nɛ duɔ̱ɔ̱r dhɔr mi cia go̱r duɔ̱ɔ̱r mi jɛ naŋ jɛ yiër el bia bi wi̱i̱ a yio̱w cuɔr dhɔr naŋ yiër yɛn ŋuanä kä dhɔr naŋ jɛ yiër yɛn. Nɔnɔ ɛ mi ci tuɔɔ rup kɔnɛ ɛn wun ɛ ca gaat ca kɛ näk kɛnɛ män rup kɔnɛ. Gaat ca kɛ näk kɛnɛ män rup kɔnɛ. So nɔnɔ ɛ mi lar ji̱ rup kɔnɛ wun ɛ rial run kä cia tɛ gua̱n tɛ̈r. Ku mi dan cɛ yɛn ji̱ bi tëë ɣɔr niɛn kä yɛn ji̱ Pangak cuɔr niɛn kä yɛn lɔc cɛ luec yɛn ɛ jiö yɛn cuɔr niɛn. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r ŋuɔ̱t ɛ guiy ɛ yɛ la guiy ɛn ɛ ɣöö mi cia tɔ̱ bɛy bɛy bä na̱a̱ piny. La guiy ɛn ɛ ɣöö cia biɛt bɛy bä na̱a̱ piny. Kɛ ɣöö yɛ la ŋäc yɛn ɛ ɣöö mi yɛn an ɛ gua̱n tɛ̈r cɛ nan gua̱n tɛ̈r ɣöö jɛn tekɛ wän lär plan ɛ kɛ cia ɛ ŋäc. Raan mi cia ka nyɛ tini kɛ 50 plan. Cɛ 100 plan, not 50, tini kɛ 100 plan mi cia ka yɛn raan. Ŋäcni jɛ raan mi cia ka ɛ, anytime dee luny jɔ dee ji̱ wä jum. Dɔ̱ŋ cɛ rɔ bar kɛ wä bumi. Lakin mi wi̱i̱ wä la, mi wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c ni walɛ wun yɛn bɛ i̱ bɛ mam. A jɛn ta̱a̱ ko̱r, ko̱r ɛ yuɔt. Ko̱r puɔ̱nydɛ ɛ yuɔt. Ko̱r cɔ la bä dee bi la ca yini jɛ bi la ca yini yɛn ciaŋ nɔ ko̱r ɛ yuɔt. Dee raan ben dee ji̱ bɛ yot. Ko̱r puɔ̱nydɛ yuɔt. Mi li̱ŋ i̱ wur buɔ̱m ram gua̱n yuɔt ni mi la nɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱t yuɔt thi̱n bɛ raan joc kɛ pɛl gua̱n yuɔt ni bi la dual kɛ jɛ kɔ gua̱n yuɔt ni. Ko̱r kɛ li̱w a mam kɛn bi raan mam ɛ yuɔt. Raan ci la guiy ni ɣöö ko̱r bi kap ni jɛ ɣöö yöö kap bi ko̱r ni ko̱r ɛ yuɔt. Dee inɛ dee ji̱ bɛ nä ni jɛn dee ni buɔ̱m buɔ̱m ni kɛ ji̱ dee pɛy kɛ dee rɔ bar ram. Kɛ already ca däm mi lät cɛ lät. Mi jiɔ yɛ ko̱r ɛ yuɔt dee ko̱r mi America mɛ jiɛn mi yɛ wä mi cɛ ji̱ bath wä la wä yuɔt. Cuɛ wä kap ni kuɔr ni ciek ɛ yuɔt nɔŋ cɛ yuɔt. Kuɔr cɛ kuɔr jɛ kɛ te ten kɛ bien tɔ̱ kɛ rial kä. Cuɛ kuɔr wä yuɔt wɛ kap ni kɛ yuɔt. Mëë ca go̱r ɛ Israel ɛn wä bɛ Iran bɛ moc kɛ riɛk cuɛ bär ni kuɔr yɛ yuɔt ni kɛ tekɛ nhial gui̱c kɛ ni wä bi bɛ ben kɛ ko̱r bɛ na bo̱ cuɛ wä kɔ yuɔt ni kɛ yuɔt kɔ ni kuɔr yɛn kɛ yuɔt. Ko̱r kɛ li̱w a yuɔt ko̱r ciɛ wi̱c a wä biɛl a kap in ciaŋ riŋ i̱ kä ti bɛ mɛnɛ thiri yɛ mɛnɛ bia no ko̱r a yuɔt jɛn. Liɛŋ ŋä gɔaa ko̱r a yuɔt. Mä ji̱n wur mä ŋä yio̱w bi na bi yuɔt bi kɛ la̱r ji̱n wur mi la bumi. Mä ŋä kɛ tham. Ko̱r ca la kap in yɛn ciaŋ ba kap ni ko̱r ko̱r a yuɔt bi na diɛn yuɔt. Cia go̱r bia ko̱r ilɛ na cia go̱r bia ŋu lɛ na jɛn ko̱r nɔnɔ tiɛɛr yɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛ Palestine ni ja̱a̱n ni Yasser Arafat ŋa ja̱a̱n kɛ yuɔt. Ba kɛ na mɛ ya guiy ram ɛ jɔɔc kä ji̱ Palestine ba yor ɛ ji̱ Israel. Mɛ ca ral ɛ guiy kɛn kä ji̱ Israel ba yor ɛ kɛn ba yor ɛ kɛn Palestine. Ca lɛ guiy America mɛ go̱o̱ri Saddam Hussein ni kani Gaddafi jani. Ca yor. Kuɔ jɛn kä rial kä Gaddafi dee ji̱ ko̱r. Ɛn Gaddafi kä rial kä tɛ gua̱n ko̱r ca yor. Saddam Hussein jɛn kä rial kä gɔaa tɛ ram bi nyiee ca yor. La bo ca mam ko̱r a mam mi ci niɛn mi ci niɛn kuɔn ni wä ni ni ba mam ram nan gua̱n tɛ̈ru. Kä ben inä kä ben imul kathar. Ko̱r cu la guiy ni wä diɛ lar kɛ li bɛ kap bɛ kap bɛ kap no. Nɛ ŋä dee pany la mëë bi ruac la liec yɛn ɛ bä liec ɛ kɛ dɔ̱ŋ diɛ ŋä mam ran dɔ̱ŋ diɛ ŋä yur ran bä guiy inɛ bä guiy inɛ bä guiy inɛ bä guiy ran ɛ ŋa bä rɛ nyɔk guiy inɛ bä rɛ nyɔk guiy inɛ cäŋ gär kɛ thur bi lɔ guiy inɛ kɛ dɔ̱ŋ dee buny dɔ̱ŋ diɛ ŋä bo̱o̱ ran dee buny. Kɛ ko̱r kɛ li̱w a yuɔt kui̱ ram in dee ji̱ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Mi te gua̱n tɛ̈r ŋäcni gua̱n tɛ̈r dee päl ni wä kɛ derɛ ji̱ dhɔm derɛ kual sɔl kɛ thok kɛ thok pa̱a̱n gak. Derɛ ben kä ji̱ derɛ ji̱ baŋ. Derɛ ji̱ baŋ ram ɔ. Kä derɛ ji̱ yot kɛ kui̱ ɣöö ci attention pec kɛ gua̱n tɛ̈r gua̱n tɛ̈r cäŋ tɛ cäŋ kɛ ti cäŋ kɛ ti raar kɛ ti dueer la ŋäcni yɛ dɔ̱ŋ derɛ päl. Cu la gui̱n gua̱n tɛ̈r ben rɔ jɔl ben kä ji̱ bɛ rɔ rial kä no. Ju ciɛ wä bi raan bi dhɔr biɛ na kɛl tɔ̱ kɛ Mexico. Mexico mëë ca Mexico nan ca mac ni gua̱th wänɛ mɛ kä kɔ kä America. Mexico ca mac Texas. Mexico ca mac ni Florida. Mexico ca mac ni California. Mexico ca mac ni New Mexico. Mexico ca mac ni Arizona. Gua̱th da̱a̱n dhieec kä ca mac kɛ jɛ ko̱r. Ɛ America mɛ la juɔyɛ ni ɛ jɔɔ ba jiɔ wɛ̈nɛ mɛ nɛnɛ wɛ̈nɛ mɛ nɛnɛ ba jiɔ jɔɔ bi ɣöönä bi ɣöönä kɛ wa̱i̱nä thi̱n ba wä täth wa mi kɔakɛ jɛ in cieŋ kɛn kɔakɛ cieŋ kɛn bɛ ŋɔaany ɛ la city kɛ wa̱i̱nä kä dɔ̱ŋ ɛ city Mexico ni mɛ tuɔk kɛ jɛ. Raan mac ɛ ji̱n ɛ määth ɛ ciɛ la ŋäc ɛ i̱ mac. Mä ji̱ ram mi kui̱ mi ki̱r ɛl kä gɛ gua̱n tɛ̈r gua̱n tɛ̈r la bɛ i̱ mac ni ɛ määth bɛ ŋɔaany bɛ mac ni go̱o̱rä kä ji̱. Yɛn karɛ kɔ la balaŋ yɛn. Bɛ i̱ but go̱o̱r duɔ̱ɔ̱rɔ la rir ji̱ raan ŋa go̱o̱r mɛn ma ji̱ ram pɛl biɛ nööŋ jɔk ɛn biɛ nööŋ jɔk. Di nyal jiɔ nyamar go̱o̱r ji̱ ɛŋɛn bi go̱o̱r ji̱ kɛ wä ban tɔy ni ji̱n ni wut mɔ ti kɛ ŋi̱th lä ŋi̱thu. Nɛ nyal dhi jiɔ ban tɔy lä ŋi̱thu ji̱n ciek dhi jiɔ ban tɔy kɔn ji̱ lä ŋi̱thu. Ci la jiöni ci la naŋ ni kɛ dɔɔr nyamar ji̱n nyam mi gɔaa tiek lɛr mi gɔaa tiek tek mi gɔaa ji̱n nyam mi duŋ gɔaa wala gɔaa mi̱em gɔaa wala gɔaa wuju. Tɛkɛ ɛn tɛl kɛ thil ɛn tɛl wi̱c wala tɛl ku cuŋ kɛ pi̱c wala tɛkɛ lɛr wala thil lɛr. Ɛmɛn biɛ no̱ŋ ti nyin ŋuan ti bi kulɛ wee kɛ ji̱ kä ri kä mi lɛri. So läni wuju mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r cu la wäni ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ɛ wumä nɛn ɛ ciɛ bi jiɛn i̱ go̱o̱ri. So min dee lar yɛ kä rup kɔnɛ mɔ ci tuɔɔk thi̱n ɔ. Mɔ ci tuɔɔk thi̱n ɔ ya män kɛnɛ ka rup kɔnɛ Isaac Cuɔl James ca män kɛnɛ ka ca kɛnɛ rup kɔnɛ. Ca kɛnɛ ɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ ci ben wi̱c mi wä run ca gaat kɛnɛ män ca kɛnɛ ŋut ɛ kɛnɛ ben kä media lɔŋ. But ca gaat kɛnɛ män ca kɛnɛ rup kɔnɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Kä cikɛ lo̱c jɔw kɛ mäckiɛn kɔn kɛ ca ti a däkä kɛ kum cikɛ lo̱c jɔw kɛ män kuäriɛn. Video ni kiɛn ka thi̱n bia kɛ jiɛn walɛ mɛ karɛ kɛ jiɛ bä go̱r. And then bä kɛ post ni walɛ kä timeline dä. Anɔnɔ cä thuɔ̱k thi̱n. A ba kä duŋ Gatdɛt cär ni kɛ mi nan kɔaŋ kuɛn nan cär ni kɛ duŋ media duŋ Gatdɛt. Ko̱r Gatdɛt kɛnɛ message Gatdɛt Mac thikɛ dääk. Nyɔkɛ liɛŋ ji̱ nuɔɔrɛ mɛ muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Nyɔk kɛ liɛŋ. Message ko̱r wɛa kɛnɛ message Gatruoth mac ti kɛ dääk. Dääkdiɛn ɛ ɣöö di dääkdiɛn ɛ ɣöö ko̱r wɛa. No̱o̱ŋɛ jɛ kɛ nhial. Naŋɛ jɛ kɛ different style. Latdɛ jɛ kɛ language dädiɛn. But nɛ jɛn message kɛl ɔ nɛ jɛn theme kɛl ɔ. Ɛn ɣöö Nuɔɔrä kuɛ̈rä surrender. Nuɔɔrä kuɛ̈rä kɛ bɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Ɛn nɛ jɛn message kɛl ɛmɔ. Mi lar kɛ kɛn gat da̱rɔ but ɛ different theme nɛ jɛn. Cu Gatruoth ma cu i̱ bi naŋ kɛ nuɔk lɛ Gatruoth cɛ mi jiɛ lar kä ko̱o̱k kärɛ mi jiɛ lar kä yiɛ. Ko̱o̱k latdɛ ni ɣöö yɛn gaat Nuɔɔrä SPLA mɛ duundun cuɔrɛ jɛ thi̱n tia̱a̱ thi̱n dhɔrɔ mɛ duundun cuɔrɛ jɛ kä Jubɛ tia̱a̱ kä Jubɛ cuɔrɛ wäk. Mɔyɛ rɔ thilɛ mi kä kumɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG ɛ ko̱r Riek Machar kɛnɛ Salva according to message dɛ mi ci liŋ. The same jɛn message na lɛr kɛ ɛ wur in cɔal lɛ Gatruoth Mac. Gatruoth Mac cɛ duɔ̱p kulɛ wuɔ̱p thi̱n jɛ la kɛ thok ji̱ käny. Kɛ ji̱ käny la wuɔ̱p kɛ duɔ̱p thi̱n mi nan in mi nan nɛn kɛ kɛn ba wuɔ̱p thi̱n ɣöö bɛ ŋal thuɔ̱k. Ji̱ pa̱a̱n kɛ la naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r ni kɛ dɔɔr ba naŋ ni kɛ dɔɔr ba naŋ ni kɛ dɔɔr kä bi na bɛ ben ni kɛ nan in ca lɛt. So that's the difference. Ɛ jɛ ni go̱o̱r cɛ jiök rum bä ruac thi̱n. Thilɛ message mi gɔaa mɛ la rɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k. Cɛ la Riek Machar ba luny lar kɛ jɛ kɛn garɛ ba wä Riek Machar ba luny. Whether kuɛ la kac, whether kuɛ la thuɔ, whether naŋ mɛr kɛ naŋ kɛ jɛ kɛ wä bi na wä tɔɔy kɛ wä bi na biɛt, whether thuɔ. Ŋuɔt lat ni jɛn message kɛl kɛn lat ni message kɛl kɛn diaal ŋa ti tekɛ Jubɛ. Lakin a different theme. Ci wi̱c bi ber ruëë kɛ wä nɛ ca lat ɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k wala cɛ mi gɔaa lat wala cɛ nuɔɔri cɛ kɛ luɔm mi lo̱o̱m lo̱o̱m yɛ bä raar ɔ. Ma luɔk ɛ nuɔɔrä ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k ŋuc ɛ bä raar bä rɔ ma naath ɔ. Jiök na biaric. Jubɛ mɛ cia bi päl a thilɛ päl tuɔcɛ dhɔran. Yes, ŋa̱ckɛ jɛ. Mëëdan ko̱r ca nɛ tuk kɛl kɛ jalap ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k. Gat wɛ̈ɛ̈k nɛ ko̱o̱r. Mëëdan ko̱r ca tuk kɛl kɛ jalap bɛ kam kɛ Sudan raar. Kä mëë ci cia jalap cɛ bi jiɛ kanɛ pal jɛ South Sudan. Mi dhil wee SPLA kɛnɛ Jubɛ ca bi pal ja̱a̱ŋ di wä kumɛ nan cɛ kumɛ ja̱a̱nä. Mi la nyin jalap ca la buɔ̱n ɛ kumɛ jalap. Gat wɛ̈ɛ̈k. Nɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k. Yɛn Gatruoth Mac. Yɛn Gat Mac ni Gatruoth. Yɛn Gat Puɔc ni Kun. Yɛn gaat diaal ko̱ bä raan ka̱m ciötdu cäŋ bä raan la̱r mi jiɛ bä raan ka̱m ciöt luthädɛ. Mëë gak nak kɛ jalap cɛ la buɔ̱n ɛ nyin a jalap ko̱ tia dɔɔr yɛn. Cia mi lat i̱ nyin nak kɛ bi ciir cɛ la buɔ̱n nyin nak kɛ jalap. Message dun la te yɛ ko̱o̱r cɛ la buɔ̱n nyin nak kɛ jalap. Cɛ la buɔ̱n gaŋ ne kɛ ciaŋ yɛ ciaŋ ne jalap. Ma dee kulɛ bä gɔaa ni ja̱ŋ te ciaŋ ma gɔaa kɛ ja̱ŋ kɛ nyin nak kɛ Salva mɔ kɛ jɛn nyin jɛn kɛ nuɔrä. Mi la buɔ̱n nɛ jalap nyin yɛn kɛ South Sudan. Nyin yɛn ni car. Mi ca message bi lat ɛ walɛ mɛ wä nyin nak kɛ ja̱ŋ. What is the difference? What is the difference? Ɛ ɣöö nyieny na kɛ ja̱ŋ ram mi näk na ja̱ŋ. Mëë da̱r nyieny na kɛ jalap mëë nyieny jalap yɛn a ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈k na Gatruoth Mac na ɛn gat rɔ diaal ko̱o̱r nath Kun Puɔc na nath gat yɛ kɔn tiak ko̱o̱r yɛn diaal mëë la nyieny na kɛ jalap. La lar kɛ jɛ ɣöö kɔn nyieny ni kɔn kɛ jalap, jalap ciɛŋ na jiäk. Jalap pen kɔn mundan, jalap pen kɔn kua̱r, jalap pen kɔn ciɛŋ, jalap bo̱o̱na, jalap la lar yɛn. Ɛn ta̱a̱ di pany the same thing lar kɛ ja̱ŋ. What is the difference? Min dhɔr kɛ jiön ɛnɛ ɛ cuɔr jɛ lat bi na jiɛn kɛ ja̱ŋ ci na di jiɛn kɛ ja̱ŋ di kä tɛ ciaŋ mi jiɛn ja̱ŋ. Thok ɔ duel gɔrɔ kɛ rɛ cieŋ nuɔrɛ, thok ɔ duɔp, thok ɔ gua duel wal, thok ɔ ŋu. Ba nhɔk kɛ ja̱ŋ a luŋu. Mi bia wä na te kɛɛl kɛ ja̱ŋ a luŋu mɛ te na kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Min gɔaa guiy ji̱n gat wɛ̈ɛ̈k mi te na kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Bɛ raar biɛ ba an thɛɛr kä nuɔrɛ ciɛ ŋän. Bɛ raar biɛ ba an thɛɛr kä nuɔrɛ mi nhɔk kɛ ja̱ŋ. Mi cal yɛ ciɛ kumɛ ja̱a̱n ciɛ wä ci na te kɛɛl kɛ SPLA. Kumɛ jalap mi kui̱ Sudan kɛ jalap gat wɛ̈ɛ̈k. Mëë dan te na kɛɛl kɛ jalap ni mëë tuɔk kɛ jɛ Sudan ɔ ba ka̱m raak kɛ Liŋlith ba ka̱m na Liŋlith. Ka̱m kɛ jɛ na kɛɛl kɛ jalap. Ca lär kɛɛl kɛ jɛ jalap. Tanɛ kɛ kua̱r tekɛ thi̱n a bo̱o̱th diɛwnä tekɛ thi̱n a bɛ liɛɛrä tekɛ thi̱n a Jinubin diaal mëë dan. Lɛtkɛ kɛɛl kɛ jɛ jalap. Tanɛ kɛ wä dhiɛɛrä kɛɛl kɛ jɛ jalap. Kɛ ciaŋ jiäk kɛ jalap kɛ ɣöö cɛ dhɔr cɛ lär kɛ ciɛŋ na jiäk kɛ ca mɛ dhɔr kɛ ruaadɛ. Cia wä dɔɔr cia but duun jalap ba gaak. Bi na nyuur. Mi cakɔ nyɔk ga̱a̱ŋ walɛ duun jäŋä cakɔ bä bä raan cakɔ wee duun jäŋä ɛ kac. Duun jäŋä bi na jal go̱o̱lɛ ko̱ ja̱ŋ cieŋ na jiɛk nä na nä ma nä gaat. Bi nɛ jal go̱o̱lɛ kɛ ja̱ŋ di nɛ bi jiön nɛ in lat yɛn ca bi päl nɛ di na bi jiö kä public nɛ cuɔr jɛ päl. SPLA duun an tuɔɔk kɔn kä jek cäŋ tuɔɔk kɔn. Ɛ ɣöö bi na nyiey kä Sudan tuɔɔk nuɔrä. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ jur kɔn tekä South, jur tekä Africa mëë ka rɔ ka nyanyɛ wan. Tuɔɔk kɛn Jinubin mi na rɔ ka rɔ ka nyanyɛ, mi na ka rɔ ka nyanyɛ wan. Kɛn jɛ lap ni bä ɛ ɣöö bi ɣɔn tekɛ dhɔr tuɔɔk nuɔrä ɛ ɣöö South Sudan bɛ la, Sudan bɛ la independent, Sudan nan kul nɛn tuɔɔk nɛ car. Ji̱n ciɛ mɛr ŋäc kä history bɛ play one day, ciɛ mɛr ŋäc kä history. Ɛ wä nɛy di car cikɛ wä nyieny kɛ naan ɛ Mexico. Ciɛ mɛr ŋäc bɛ play thok jalap ri diɛliŋ. Bɛ go̱r run tɛ bɛ go̱r kɛ nyuɔk bɛ play diɛliŋ ji̱n Gatwec. Ɛn wä nɛ preny canɛ kɔ wä canɛ kɔ luɔ preny ŋi̱i̱c jɛ. Ɛ wä ŋi̱i̱c canɛ kɔ luɔ kɔ nɛ car ŋi̱i̱c jɛ. History must tell Gatwec. Ci nɛ bi mislead kɔn a dɛ̈nä. Kä cia nɛ bi mislead kɛ SPLA, ɛ duundan, ɛ SPLA mɛ ca kɔn. Duundan kä cia luɔ̱ŋ kɛ rial kɛ nɛ yɛn dal yɛ rial dɛ kä bia kɔn bi jiö duundan. Ɛn ɛ kuɛ ji̱ kɛ telephone lual, kɛ bi lual mɛ ti wanɛ. Ɛ, takɛ library. Okay, wa kɛ library. Okay, bä ben, bä ben. Ɛ yɛn Gatwec a bia na bɛ ŋɔŋ tɛk SPLA mɔ duundan. SPLA duundan guni. SPLA duun a diaal. Lar kɛ jɛ dhɔran a puc. Lakin ɛ duun a diaal. Mëë kɔn bɛ lo̱ SPLA kɔn par wi̱i̱ cɛ ŋa̱c nɛy dee kɔn ɛ tëë ca lär kɛ yɛ kɛ par wi̱i̱ dee ni yɛ nhɔ. Nɛ ji̱ Gatwec a nɛ ko̱r di̱t na bɛ mislead kɛ jɛ. Ci nɛ bi mislead ko̱r wɛ̈ɛ̈ jɛ lar ji̱ gɔaa. Ci nɛ bi mislead. Let me tell you. Cia ri bi ni kɔn tiak kä Jubɛ ni mi tɛk SPLA mɔ duundan, tɛk SPLA duundan ŋuni. Mi ti thin ten thin lap ji̱n. Bun SPLA mɛ cɛ lät thin duun bä nyin kä cam cam kɛ lap ji̱n cakɔ pen ji̱. But kɔn ni ti kɔn guic ni SPLA nä nɛ nä ga nɛ nä ma nɛ nä cɛ nɛ muc duel gɔr juɔc na ti na nä kä cam nä kä Uganda ti na cam nä ki ti na cam rol buini cɛ na juɔc cäŋ. Bi nɛ ga kɛ jɛ. Ko cɛ nɛ juɔc cäŋ. Ko juɔc na cäŋ. Bi nɛ ga kɛ jɛ. Bi ni gak jɛ ko juɛ na cieŋ ko cieŋ na jiɛk. Mi gak ko kɛ SPLA wo däk ni dhɔr a kɔn nuɔr cɛ dhɔr Barkadhal. Barkadhal ko ruɛl a nyiŋ kɛ. Ɛŋu cɛ kɛ wo bo. SPLA ma yi wo tɛk Barkadhal ɛŋu kärɛ kɛ wo bo kɛ Barkadhal ɔ. SPLA ma yi wo tɛk ji̱ ko Jubɛ ɛŋu cɛ ji̱ ko Jubɛ bo. Ɛŋu wee bo nɛ yɔ. SPLA ma iwuɔ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈. SPLA ma iwuɔ mi kul, SPLA ma iwuɔ kul arɛ. Tëëkɛ ji̱ Barkadhal nɛ kuäärä pay dhol, nɛ kuäärä pay dhol kä Jubɛ, ŋucɛ ji̱ ku Jubɛ bɔ. SPLA ma iwuɔ tëëkɛ ji̱, tëëkɛ ja̱a̱ŋ, ŋucɛ ja̱a̱ŋ bɔ. Bɛ bä bɔ nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ŋu, mi bä bɔ nɛ. Jɔn nɛ kuäär kuɛ tɛkɛ wä yɛ dɔ̱ŋ ŋucɛ kɛ wä bɔ. A coli. Lɔɔr dɛ kɔ pär bɔ nɛ mɔ a thin a coli. Ko te bɔ rɔ Uganda ŋucɛ kɛ wä bɔ. Di nɛ bi jɔath SPLM ɛ bä nuɔrä, ɛ kɛ wä nuɔrä, ɛ cikɛ gaa, ɛ kɛ SPLM. SPLM a i̱ wä ca i̱ jiɔ tɛrɛ nuɔrä kɛ rɔadɛ. Kä mɔ ji̱n a ji̱ mɔ ti rɛ nuɔrä mɔ ŋu. A ji̱n raan a ji̱ kä ti nɛ kɛ Pan Gak inan. Kä ji̱n raan a ji̱. Ɛŋu mɔ te ji̱ kä Pan Gak. Cia wä nɛ kɛ bot, cia wä nɛ rɛy Pan Gak, cia wä nɛ. SPLM a i̱ wä tëëkɛ Pan Gak, SPLM a ji̱ tëëkɛ Pan Gak. Ɛŋa mɛ ci tëëkɛ Pan Gak? Ɛŋu ka̱a̱c wä nɛ kä Pan Gak ɔ dee wä yɛn a yɛn ji̱ a ji̱. Ma SPLM a i̱, ma dhɔr SPLM a i̱ wä Pan Gak. Pan Gak ɛ dhɔr tëëkɛ ji̱ kɛ. Rɛy ji̱ kä nyin an mëë cɛ wä Ŋa̱r-Weth kɛnɛ wur in cɔal ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ mëë cikɛ wä cia i̱ wä cɛ wä kä cia ji̱ wä ca kɛ wä nä. Ca kɛ nä ji̱ käny. Wur cɔal Lol Gatkuɔth ɛ jiɛn cɛ wä ni dhɔriɛn ni rɛy Gaja, ca wä ni Gaja. Mi dee ku luɔth SPLM a i̱ wä, ɛn dhɔr Gaja ran a SPLM a i̱ wä. Rɛy lɔ kä minan, cɛ wä thi̱n wur cɔal yɛ Gatkuɔth ca wä ni. Dee ku luɔth SPLM a i̱ wä, ɛ jiɛn an käp rɛy lɔ kä. Cuɔr rɛ bɛ mislead kɔn ŋäcnɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɔn wuni ciɛ yɛ. Cieŋ tha̱a̱ŋ kun yani dapä kɛn. Cieŋ gar puɔy ni kun. Cieŋ cia ni dapä yɛn ŋun ci ni la wuni, ci ni ŋun la dhɔl, ci ni ŋun la ni nyin tin, ci ni la wuni ŋäcnɛ mi jiɛŋ ŋäcnɛ mi gɔaa. Pi ni män kiɛn gaŋ kɛnɛ gaat kiɛn. Mi cia la thiar, cia kɔ bi la thiar. Mi cia la thiar, cia rɔ kam ja̱ŋ, cia kɔ bi la thiar kɔn ɛ diaal ni kɔn ɛ diaal. Gatwec Dɛŋ rɛl ci nɛ bi la thiat. Ɛ wur cɛ rɛ ŋä ni diaal guɛy ŋä ti kɛ wun kɛnɛ man ci nɛ bi la thiat. Mi cia la thiat, mi cia dhɔr, mi cia thok kɛ ɣöö ɛ cia di no bi nɛ jiɛn mi la nɛ ɛ kac. Bi nɛ thuɔk kueŋ guɛy la thuɔk. Ti kuën yɛ ti kɛ thuɔk. SPLM a i̱ ɣöö cɛ te rɛy nuɔɔrä te everywhere ɛ movement. Mi go̱o̱rä bia i̱ bo̱ derɛ bo̱ kä Bahr el Ghazal, derɛ bo̱ kä Equatoria, derɛ bo̱ kä Ala Nil. Mi cia bo̱ dee bia bo̱. Cia dee bo̱ ni kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ buɔ̱m ni kɛ lɔth rɔ buɔ̱m ni. A tɛk SPLM a i̱ ɣöö mi nyieeny kɛ naak rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kä tɛth thi̱n SPLM a i̱ ɣöö tɛk Bahr el Ghazal kä rɛ jɛ bo̱. Tɛth thi̱n kä Equatoria kä rɛ jɛ bo̱. Raan ɛ jɛ ci mɛ. Mi ci mɔ lɔ jek jɛ cɛ la latdɛ. Kɔ luɔth kɛ ji̱n a wän kɛ luɔth kɛ yɛn diaal mänä gar puɔ̱c luɔth kɛ kɛ la ki ruacdɛ kɔ la bä raar kä yɛ kɛ la mɔ kɛ yɛ target. Kɛ lɛ bumɛ mɛ cɛ la nɛ wä lɛ mɛ mɛ. A jɛn bi nä kä jɛn bi te lɛ bumɛ. Lɛ bumɛ. A jɛn bi nä kä jɛn bi te. Kä lɛ bumɛ bi mɛ gɔaa bi lar jɛ kä bi mɛ dee low ji̱n a bi lar kɛ jɛ. Cäŋ nɛ ŋä dee la ŋä la luɔtdä kɛ ruac nä kä mɛ ran target. Ŋa̱c jɛ latdɛ wä luŋ ko ŋa̱c jɛ bɛ luny bikɛ luny fire back kä ŋä. Jɛ la jiön amɛ yɛ ran jɛ kueth ŋä cuɔr ruac. Ko ŋa̱c jɛ te di bi ben fire back kä ŋä. Ti ba ŋä fire back kɛn kɛ ti ba nɔɔna. Cikɛ diaal ti bä kuɛn kɛ bikɛ la 100% lakin bä kɛ tir. Jɛn ben in ba bä lar ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈. Yɛn nɛy ti kɔ yɛn ji̱ käny mi ca lar ɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈. Kɛnɛ mi ca lar muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm kɛnɛ mi ca lar kɛ ruɔ̱th thikɛ dääk. Ɣöö yɛn mɔ rɔ thilimu yɛn gaat nuɔɔrä ɛ bia wä ti ri ja̱a̱nä kä bia rɔ bɛ thilimu kä ja̱a̱ŋ the same jɛ lar kɛ ɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ ku thim dɛ kuël ɛ gol. The same thing yɛ lɔw mi lar kɛ Riek Gai Kok ɛ jɛ lar kɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ but ku thim dɛ kuël a gol. Ko wur ya lɛ Riek Gai Kok jɛn bɛ lar ko̱r bä lɔw ba käp ko̱r. Lɔw ba käp ko̱r ɛ wur in cua lɛ Riek Gai Kok lɔw ba käp ko̱r. Bä na bä kuar bä kuany kɛ ko̱r. Ɛ mi lar kɛ ɛ Riek Gai Kok ɛ däädiɛn ɛnɔ. Wur ya lɛ gat wee ma kɛn ɛ kun puɔc lar kɛ jɛ kɛn ɣöö rɛ ji̱ käny inan. Bi ruac ni bi mä lual thi̱n bi ruac ni kɔn thi̱n kɔn ni kɔn SPLM I, SPLM IG bi ruac bi na wä Salva Kiir. Bia liŋ ruac ja̱a̱nä a mi kuɔkɛ nɔ gat liɛŋ jɔw ja̱a̱nä mi kuɔkɛ nɔ gat. Ko̱o̱n ɣöö liɛŋ ni ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ kɛn wunä ja̱a̱ŋ kɛn nakä yi cuɔr ɛn cuɔr ruac. Mi lar kɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ latdɛ jɛ ɛn jɛn the same theme latdɛ jɛ kɛ politically. Latdɛ jɛ politically no̱o̱ŋɛ jɛ kɛ nhial. No̱o̱ŋɛ jɛ kɛ kui̱ ɣöö naŋɛ jɛ kɛ politic yɛn cuɔrɛ wäk dhɔrɛ mɛ lɛrɛ kɔn SPLA ɛ dunan ɛ kac lɔrä. Mister Bikuloc kɛ ɣöö cä go̱r bi loc na wän. Mayɔk Gilɛ Nyuɔn. Whether ji̱n Ja̱ŋ, whether ji̱n Nuɔr, whether ti kɛ ronas, whether ti kɛ ronas. Duɔl a jɔl kɛ jɛ kɛ lat. Nuɔr la jɔl rɔ ruac. Jɛ kuën ji̱ dɔ̱ŋ kui̱ ciaŋ Nuɔrä. Nuɔr la jɔl rɔ dɛ kɛ ruac. Bɛ kulɛ wä ko̱r. Nuɔr la jɔl duɔr kɛ lieny bɛ kulɛ wä nyieny gua̱ndɛ. Nuɔr ma kärɛ ruac kärɔ lɛr ŋɔa kärɔ ruac. Cɛ la jiäk ni wä bɛ duɔr bɛ pär kam nhial. Nuɔr in thuɔk. Ko̱r Nuɔr cɛ bi ŋal thuɔk, ko̱r ɛmɛ cɛ bi ŋal thuɔk, long term war. Cuɔr a but ɛ ko̱r bi ta 1 week. Ko̱r ɛmɛ long term war. Kɔn Nuɔr ɛmɛ cakɔ duɔl lo̱. Cäŋ bɛ kɔ naŋ ni long time. Ba kɔ jɔl kɛ lat. Ko̱r ɛmɛ bɛ jɔl lat, bɛ jɔl kɛ lat lɔc nath. Ɛ ba liŋ ɛ Nuɔr ɛ gɔaa mi wa tɛth cäŋ kɛn ni yɛn Ja̱a̱ŋ cia bi nyɔm ɛ cäŋ, ma cäŋ ɛ banɛ guut wi̱i̱, bi guut wi̱i̱ muɔ̱n ben ɛ cia bi nyɔm bia nyiŋ ɛ Nuɔr. Bakɔ rɔ gaŋ te gaŋ ɔnɔ rɔ. Lakin bakɔ la lɔcda. Jɛn go̱o̱r bä kuën ji̱. Ciɛ ɣöö ro̱l Nath kɛ ro̱l Jikäny kɛ ro̱l Pangak kɛ ro̱l Lɔkä kɛ ro̱l ciɛ nyɛn go̱o̱r ni jɛ ciɛ nyɛn wathin. Ŋut gua̱dɛ. Lakin kɔ la jɔl kɔ duɔ̱ɔ̱r kɛ la lɔcda kɔ Nuɔrä. Jɛ kuën ji̱. Kɔn cakɔ la ka duɔ̱ɔ̱r wä yio̱o̱ banɛ riŋ thi̱n wanɛ thi̱n bakɔ bä solution ni duun yɛn Ja̱a̱ŋ kɛ duun yɛn jur ɔ kiɛn nɔ. Duun la jɔl kɔ jɛ kɛ la lɔcda bakɔ liŋ. Ba ko̱r ɔ kulɛ tɛr. Cakɔ la pär kɔ yuɔr mɛn amän kɔ cäŋ a ciek a cieŋ wä bi kuën ji̱ duɔ̱ɔ̱r la jɔl a jɛ kuën ji̱ bɛ la lɔcdu bɛ ji̱ ŋun ɛn mi wä ni lɛ ni jɔl a ji̱ kuën duɔ̱ɔ̱r bɛ la lɔcdu. Bia kulɛ ca na gak ji̱n raan. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ la ji̱ ni wä cieŋ ciɛ na cieŋ ji̱ mi ji̱ la yɛ pat la jɔl ka ni pan ŋä ŋu na no gar ŋu mi yɛ lɛl kä ŋu mi ya ga bɛ wä nyuun kä ra. Rum bɛ kul bi rɔ bɛ ji̱ ŋun ɛ pat ŋä thiaŋ ŋu lɔ gar ma raan kä ciɛ wä jiɛ ni pat ni ŋä ti kɛ cuɔ̱ŋ bɛ la ji̱ bɛ ji̱ ti cuɔ̱ŋ ni pat ŋä. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ nuɔ̱ɔ̱r in thuɔk cɛ duɔl a kurɛ. Kä mi ciɛ pal lɔrä ci ko̱r a thuk bɛ jiɔ ji̱n pat ŋä kɛ dhɔal ci ko̱r a cɛ thuk. Cɛ jiɛ dun wä dhɔal ko̱ ŋäm thil mɛ lɛr kä ji̱ bia nyieny ci ko̱r a cɛ thuk. Kä kɔ dundun yɛn Ja̱a̱ŋ ba kɔ jɛ la lɔcda. Dundun yɛn Ja̱a̱ŋ ba kɔ jɛ la lɔcda. Cakɔ bi riŋ ni kɔ riɛŋ kɔ ro̱o̱n nhial riɛŋ kɔ ro̱o̱n nath te ro̱o̱n nath wa ka̱m raar cakɔ bi riŋ wa kɔ mɛnɛ. Decision cakɔ mɛk jɛnɛn. Ɛn ɣöö kɔn ruɔn walɛ mɛ. Mi cakɔ rɔ mär buny kä ba cuɔ̱ŋ kɔn nuɔrä kɔn kɔrɔ. Cakɔ make a decision. But take a process. Ci ji̱n ŋu bakɔ kuɔn bakɔ movement ku puɔ movement mi ba rol nath ka̱m raar bakɔ rol ŋu ka̱m raar no. Takɔ kɛ process kä ɣöö kɔn mi cakɔ rɔ mär buny kä rɔ ba rɔ mär buny ma go̱r luay. Go̱o̱r ruac cɛ go̱o̱r kɛ ruac cɛ go̱o̱r kɛ jop jop lɔr ma go̱o̱r ruac. Ɛn buɔ̱ny go̱o̱r ruac bi na ruac kɛ jɛ kɔn bakɔ ben kä ji̱ kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan ti anɛ gäi kä ja̱ŋ kɛ tin ti anɛ gäi kä South Sudan kɛ tin. Kɔn ba rɔ mar ji̱ ji̱n buɔ̱ny kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan cuuth kɔ ta̱k wä ruac bä. Cak buɔ̱n kɔn rɔ ba warɛga jɔl kɛ gɔ̱a̱r ba gɔ̱r bɛ wä kuɛn kuɔr buny nɛ bɛ ŋa̱c wä kɔn ma bakɔ mɛ bakɔ duɔl kɛ buny. Agenda divide and rule ca yɛ go̱o̱r. Ɛn wä bi ŋä jiök wä lɛl mɛnɛ bä wä guay kɛ ji̱ ay wä bä guay kɛ ji̱ ay kɛ ji̱ diɛɛrɛ kɛ ji̱ rol nath bä guay kɛ ji̱ ŋa̱n lɔrä sakit for no reason. Kä thil lɛ mɛ guay ɛn jɛ mɛ dee guay kɔn gal lar kɔn ɛn kɛɛl ɔ. Garɛ go̱o̱r kɛ nä nuɔrɛ kɛn ŋän go̱o̱r nä nuɔrɛ ji̱n go̱o̱r nä nuɔrɛ. Ɛŋu mi kulɛ guay kɔn. Rol nath ma kɛn ji̱ rol nath ba nyin nuɔrɛ ba lar ma kɛ lat ɛ pä ji̱ na ku te ko̱rɛ pä ji̱ rol nath ŋu ca ku tɛr kɛn ko̱rɛ ma ji̱ ra rol nath. Ɛŋu cia ku tɛr ɛn ko̱rɛ. Ɛŋu cia ku tɛɛr ɛn ko̱rɛ pany ko̱n ko̱rɛ ku cop ni rol nath. Nɛ rɛy rol nath kuɛl ɛ go̱rɛ jɛ derɛ tɛɛr. Jiɛ yini. Mɛ ria no̱ŋni kuat ria no̱ŋni kä. Min dee lar ji̱. Cu rɔɔdu pär kɛ ŋä gɔ̱r ma ci kɔ mi kɔn mi dee ni gua̱c thi̱n cɛ gɔaa. Ŋän ca jam. Ci ŋun la jam ni jɛ ni ɛn duɔp riŋ thi̱n, ɛn duɔp riŋ thi̱n kä thilɛ kuäär mi go̱o̱rä riɛŋ kuäär mɛ go̱o̱rä ni go̱o̱rä ni solution bärä jɔl a wä lɔc nuɔrä ɛn wä nuɔr tekɛ riɛk. Kä riɛk ba solve di ciɛ riɛk däŋän kä rɔadä mɛ bä ben ba yɛ bä solve ŋän ma duŋ ciɛ ni ma la te pany bä wä la te pany bä di kä ba bä solve nyin ciɛ ni ba solve am ŋän dɛŋ ma kɛ nyin ciɛ ni ba kɛ solve am ŋän bä wä lät bä ŋu lɛl bä ŋu lɛl bä gaat jiɔ nyuɔr lɛl ŋän ciɛ ni ba nyin kä solve ŋän. But nyin ti te community ciɛ go̱r kɛ ram kɛl. Cir bi yɔr kä ciö lɔrä ca ciö lɔ ba run a ka ba mɛn kam no nɛnɛ ɛ duŋ nuɔrä go̱rä ba lar kɛ nu ba la lɔcdiɛn nuɔrä ba liŋ kɛn. Ɛn wä tekɛ gua̱n tɛɛr mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi näk ɛ mi pen kɛ gɔy kä cɛ dhɔriɛn cɛ mac kɛ näk na ba jäl kɛ lɔc na ba ro̱ŋ lɔc nath. Cieŋ ɛ dan cɛ thiec ɛ question. Ci jiö ji̱n duŋ jäŋ lo̱k jɛ. Ji̱ ram mɔ ti̱i̱ŋ kä kɛ duŋ jäŋ lo̱k jɛ. Kä ciɛ car a puc in duŋ jäŋ kɛ lɔc jiö. Cɛ kɛ ruac lɔɔr duŋ jäŋ ciɛ car, duŋ jäŋ ciɛ car solution nɛ bɛ la ŋu. Mi wee wä ro̱ŋ lɔcdu lap ji̱n. Amanɛ ŋän bɛ ro̱ŋ lɔcdä banɛ luɔ̱ŋ kɛ länä. Ban mi kä ro̱ŋ lɔcdu bi riŋ bi ŋɔ gɔany. Kä mi kä ro̱ŋ lɔcdä bi riŋ bi wä gɔany. A jiɛ riɛk nani mi tekɛ kɔn kɛ ɣöö duɔ̱k kän ro̱ŋ lɔcdan. Ɛn ɣöö ja̱ŋ a gua̱n tɛɛran kän ro̱ŋ lɔcdan. Cäŋ a bɛ ro̱ŋ lɔcdan ɔ ɛ ɣöö ja̱ŋ a gua̱n tɛɛran ram mi näk kɔn pen kɔn ciaŋ näk a män kɔn näk a gaat kɔn bɛ ro̱ŋ lɔcdan. Banɛ rɛwdan banɛ jɛ solve. Banɛ rɛwdan banɛ jɛ solve. Cäŋ bɛ ro̱ŋ lɔcdan. Banɛ rɛwdan banɛ jɛ solve. Nɛnɛ kɛ ti gɔrɛ ba cakɛ bi loc. Nɛnɛ kɛ ti gɔrɛ ba cakɛ bi loc. Ca bä kɛ ba wä loc ni ji̱ kä ca bä kɛ wä biŋä bɛ in trap bä bä la ni nyin kɔ. Tɛkɛ mi lat ni jɛ mi kɔ lat ni jɛ nuɔrɛ ca lat ca ruac kɛ ji̱ personal. Kuɛ ji̱ kä kui̱ŋä personal ca ruac kɛ ji̱. Kä cä ŋäc ŋä bä can kɔn cäŋ kɛl ŋäc ŋä bä the same thing ca ruac kɛ ji̱ personal. Mi wa ruac ji̱ personal bi yɔr kä bä ruac ji̱ personal. Nɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ public. Ca ruac kɛ ji̱. Mi luɔc ni duundu mi nan in ci gɔr. Nyɔɔk kɛ kuën nan in ci gɔr wä nyɔɔk kuën. So ca bok thi̱n ba pal ji̱ nyin kɔ lɛn ni nyin kɔ gɔr ji̱n kɛ gɔr ci gɔr. Min ba lar yi yɛn kuɛ thiecni kɛ thiec yi thiec ɔ ɛn mɛ te wi̱i̱du thiec yɛ. But mi ci gɔr dee yɛ gɔr. Ram mi ja̱ŋ mi lɛn dividing rules kɛ wä bä wä kä mi cɔal rol nath bä wä kä mi cɔal ŋuŋu bä wä da̱a̱k ni nuɔrä. Bä rɔ mar organization diaal kɛ lat car ŋul jiɛthin. Thi organization kan lat thi ciöt kan kuiŋ kɔn nuɔr tan ŋi̱ci tan kɛ ni dan di. Tan kɛ almost 37 kɛ 32 organization ca rɔ mar mat. Ca rɔ mar mat. Tan kɛ almost 32 ciöt. Ŋi̱ci kɛ ji̱n. Almost 32 ciöt canɛ ŋun a lɛl. A divided. Nɛ tɔ group mɛ kɔn cie ŋan ŋanä, group mɛ kɔn ŋunä, group mɛ kɔn nɛ buay rol nya, group mɛ kɔn nɛ ŋa, group mɛ kɔn nɛ ŋa. Canɛ rɔ, can duɔm lɛnɛ kɔn nuɔr, ran yɛ la kɔn nuɔr. Cia ku tɔ group ni cɛ gua, ŋu canɛ ku nyieny kɛ kɔn nuɔr mɔ. Dee thiec ni ji̱. Cia ku lɛl group ni canɛ kɔ, ŋu cia ku nyieny kɛ kɔn nuɔr mɔ. Kuan tɛɛr ko̱r kɛl. Ku tɛ group ta group kuan tɛɛr ko̱r kɛl. Ji̱n mi ci wä dɔɔr yɔ kak te ri pany ci rɔ kam diɛl. Cɛ wä dɔɔr yɔ kak cɛ rɔ dɔ kam kuɛ̈k. Ci ŋak yɛ wä dɔɔr ci ŋak cɛ wä raar la wä cɛ wä kak. Cɛ rɔɔdɛ wä kam guec ŋa cɛ rɔ kam canɛ kɛ nuɔ̱ny cäŋ canɛ kɛ bɛ jay ni kɛ kɛ cieŋ. Can dee mi̱th ba riaŋ. Mi canɛ bɛ jay ni kɛ cieŋ. Ji̱n ci wä kak cɛ wä kak ci ŋa kak canɛ bɛ nyuur. Canɛ bɛ mi guäth kɛl canɛ dee riaŋ. Jɛ la jiök na mëë dan nuɔrɛ cam na kuän guäth kɛl. Jɛ la ruac na jɛn kualɛ kui̱n ji̱ mɛ ruac na cam na lanɛ ŋɔa guäth kɛl. Cieŋ mi mi̱th ɛ guäth kɛl a riäŋɛ. But cieŋ mi mi̱th na go̱o̱lɛ bi jiɛn bi wä bul rɛydu bi ŋa bul rɛydɛ bi ŋa bul rɛydɛ. Cia la riäŋɛ. Riäŋ na ko̱o̱l lar kɛ duɔ̱ɔ̱r guäth kɛl. Bi ben ji̱n ŋu ka diɛ ko bi ŋu ba diɛ ba nu ba lar guäth kɛl. That's it. Jɛn bi riɛ dam fo. Banɛ jal kɛɛl ti kɛ organization cä jiɔni ji̱ nɛnɛ organization jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ rol nath jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ nɛnɛ IO jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ nɛnɛ min cɔal duet turi jiɛkɛ cä jiɔni ji̱ wur in cɔal ŋa jiɛkɛ. No. Jiɔni ji̱ duet tur kɛnɛ gat duɔl kɛ jäl kɛɛl. Gat duɔl kɛnɛ wur in cɔal ŋuin galua kɛ jäl kɛɛl. Ŋu kɛnɛ ŋa kɛ jäl kɛɛl. Jäl nɛ kɛɛl tɛ̈rɛ ni kur jäŋä. Banɛ kɔ kolo nɛ kɛɛl ɔ. Man rɔɔdu gua̱a̱r an tɛ̈r ko̱r jäŋ thi̱n. Ti kä Bintiw tɛ̈r ko̱r jäŋ. Ti kä Pangak tɛ̈r ko̱r jäŋ. Ti kä Jikäny tɛ̈r ko̱r jäŋ. Ɛ jɛn ba luäŋ ɛnɔ. Tɛ̈r nɛ ni ko̱r jäŋ ja̱ŋ banɛ jɛ defeat, that's it. Ɛn kuäär mɔ banɛ lɛ wä jiɛ ti kɛ organization täŋ banɛ cieŋ kɛ banɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ organization ɛ kɔn. And that will be the solution, my friend, in thiec. Ji̱n jal nɛ kɛɛl kɔn ji̱ ti rol nath ti rol cieŋ nuɔrä ti rol nikä ta guäth mi ta thil jal nɛ kɛɛl tɛ̈rä ni ko̱r jäŋä. A jɛn solution in go̱o̱rä. Mä go̱o̱rä biɛ ŋa̱c solution gua̱n tɛ̈ran kɛɛl. Nyin kɔn gua̱n tɛ̈ran. Ci bi ruac ni ji̱n lɔrä wala in nɛ bal ni wä tɛ̈r nɛ jɛ nyuɔr nɛ kɛɛl banɛ wä tɛ̈r ban plan ban tɛ̈r di banɛ joyi di banɛ joyi di gua̱n tɛ̈r lanɛ plan kɛ gua̱n tɛ̈r banɛ joyi di. A jɛn in go̱o̱rä kä ji̱. Bä raar kɛ solution du kä ji̱n guɛy ŋuic jɛ ci wä dɛŋ ɛ solution kä ji̱n guɛy ŋuic solution ji̱n ba lɛl di. Ɛ wä banɛ cup kä banɛ tekɛ independent bä go̱r ɛ la̱t cɛ go̱r ruac lɔr go̱r banɛ tekɛ stamp di ban lɛl. Stamp ti ji̱n ba lɛl kɛ ŋunä. Kä gua̱n tɛ̈r jɛ nɔ kuɛ jɛ gua̱n tɛ̈r jɛ nɔ nyinyɛ kɔn jiɛ kɔn lɛn kɔn banɛ juic di gua̱n tɛ̈r banɛ ku tanɛ kɛ lɛn. Ko gua̱n tɛ̈r banɛ wä tanɛ kɛ lɛn banɛ ku wi̱c muɔ̱n ta̱a̱ kɛ lɛn go̱r ɛ gua̱n tɛ̈r banɛ juic kɛ lɛn dan. Banɛ ku wä ta̱a̱ kɛ lɛn. Ci di bi ruac kɛ liŋli̱th kä thil ji̱ lɛn mi käp. Juɔc ri ji̱ kä lɛn ni du dee ba ku luɔ̱n ji̱ kɛ ba bi na ruac kɛ ŋa ba cier ji̱ ram lua̱kɛ. Lakin mi bum mi guäthdu ba go̱r bi na ben kä ji̱ ba ji̱ bi jiök kɛ la ku cuɔ̱ŋ wänɛ. Cäŋ can gua̱c kɔn ji̱ kä media kä can gua̱c kɔn ji̱ kä ideas cɛ lun ni wä ji̱ ram mi jiɛ. Kä cäŋ can ci gua̱c kɛ ŋä cɛ lun ni wä ŋä ram mi jiɛ lun ni wä can gua̱c kä idea but lan ni gua̱n tɛ̈r a kɛl. Gua̱c ni kä idea but gua̱n tɛ̈r an a kɛl. Mä ji̱n bi wujum a yɔɔ bä wujum dee pa̱ny ben wujum a yɔɔ. Lakin cuk ji̱ wur wujum kä bi rɔ bar. Kä yɔɔ ci bi ben bä ku liep kä wä nɛnɛ ɛ bi kɔaŋ Junior Dɛŋ ɛ bɛ ben ɛ walɛ kä ci bi ben. Cɛ gɔaa. Ku tha̱a̱ŋ ku la America ni na wanɛ kä cikɛ wä thi̱n. Ta̱a̱ kɛ organization, ta̱a̱ kɛ mɛnɛ, ta̱a̱ kɛ munadhama. Kä ci munadhama ni kun cikɛ jɔc. Cäŋɛ ni wäl cɛ naŋ. Cäŋɛ ni dɔ̱ma cɛ naŋ. Ba yɛ kulɛ ŋäth di nuɔrä. Ni wur rɛ pa ruac jɛ ŋäran waya mi tɛ̈r ko̱r piny. Kɛ naath. But yɛn kɔn tiakä munadhama, tiakä rol naath, tiakä rol cieŋ nuɔrä, tiakä rol ŋukä. Ɛ ŋu cia, ŋu thilɛ mi luak ɛn a cäŋɛ wäl. So dee jiɔni yɛ yɛn organization kun cikɛ jiɛ gɔwkɛ. Thil organization ma ba target. But bä jiɔni yɛn ɛnɛ ladɛ kɛɛl. Gua̱n tɛ̈r an ɛ kɛl. Gua̱n organization ni kɔn, but gua̱n tɛ̈r an ɛ kɛl. My final word bä lar ji̱. Tanɛ kɛ puɔ̱ny di nyin ŋuan cär mi puɔ̱ny di wä kɛl. Ti kɛ cuŋ di nyin ŋuan. Puɔ̱ny di wä kɛl. Ciɛ puɔ̱ny ni ŋän dɛŋ kɛl. Takɛ waŋ, takɛ wum, takɛ thok, takɛ lec, takɛ, but a puɔ̱ny dɛŋ. Gua̱n tɛ̈r an ɛ kɛl. Ti kɛ organization rol na, ti kɛ duŋ ŋa, ti kɛ duŋ ŋa, ti kɛ duŋ ŋa, but gua̱n tɛ̈r an ɛ kɛl. We will succeed. Gua̱n tɛ̈r an jɛ target, gua̱n tɛ̈r an ɛ kɛl. We will succeed. Gua̱n tɛ̈r an ɛ ja̱ŋ. Min pen kɔn ciaŋ ɛ ja̱ŋ kä South Sudan. Period. Cɛ thuɔ̱k. Min pen kɔn ciaŋ kä South Sudan. Nä manä kɔn bä na kɛ tayara ɛ ja̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k. Ban nɛ guiy nɛ jɛ. Ban la̱t latdɛ ban la̱t di. Cäri ji̱n cu wä dɛn tɔaŋ solution luŋ kä ŋä no. Cäri ji̱n mäni ji̱n bɛ solution luŋ. Ti rɔɔdu. Jɛn i̱ ben ŋäraar. Baba jiöni yɛ diɔk ti ben ŋäraar. Kɛl lueek ni ji̱ media rɛwdɛ. Cä ruac kɛ kui̱ ko̱r nan ci tuɔɔk kä Bentiu. Diɔk yɛn cä ruac kɛ mi ca lar ɛ ko̱r wɛ̈ɛ̈ wä the same mi ca lar ɛ ko̱r wɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn in ca lar ɛ gat Rose Mai. The same thing mi ca lar ɛ gat ɛ jɛn the same, but ko̱r wɛ̈ɛ̈ cɛ bi lar kɛ duɔ̱p diɛn. Bɛ kulɛ ciɛ sound cɛ rɛ mi tɛk kɛ thukar cɛ cay nuŋ rɛ dɛ kɛ moc kɛ thukar ŋut ɛ jɛn cay. Ci gat rɛ a cay nuŋ rap saadɛ ŋut ɛ cay. Ŋot ɛ cay. So cä gat rɛ cakɛ bi da̱a̱k ɛn nɛ tɛm mi a gat ko̱r ya mi gɔaa kɛ tɛm no ɛ emotion di kɔn. Ko jɛn pɛlɛ ŋäc ɛ wä bɛ nuɔrɛ bɛ kä sä ba luny cä wa luny kɛ 27 years ba luny cä wa luny ɛ emotion. Go̱r ni emotion nath. Ɛn ko̱r ya. So jɛn dee kuën yɛn nɔnɔ bi mal kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛ.